Páirce. Is cinnte go raibh siad lán dáiríre faoin deireadh seachtaine seo. Ach cheapfainn, bhí muid dóchasach go maith dáiríre mar gur imir siad chomh deireanach oíche Dé Sathairn in aghaidh Baile Mhúirne. D'imir siad 2 thréimhse am breise anseo. Ach dáiríre sa 20 nóiméad deiridh bhí siad chomh aclaí dáiríre agus bhí siad, tá na, tá siad leibhéal aclaíocht an-an-ard acu agus sin é dáiríre an difríocht a bhí idir na foirne inné. Ceart go leor, bhuel Gaoth Dobhair mar sin tríd go dtí an gcluiche ceannais ach cé in aghaidh a bheidís? Bhuel an fhoireann áitiúil Béal Átha an Ghaorthaidh, foireann de ghnách a bhíodh ag imirt i gCraobh na Sóisear, iad cáilithe do Chraobh na Sinsear agus iad ag imirt sa mbaile. Agus tráthnóna aréir, anso ar an bpáirc seo le slua mór ag tacú leo, thugadar siúd aghaidh ar Thuar Mhic Éadaigh Mhaigh Eo. Tuairisc eile ag Fintan Breathnach. Bhí slua mór áitiúil i láthair don dara cluiche leathcheannais inné, ach bhí siad ag éirí neirbhíseach go luath nuair a bhí deis cúil ag Brian Ó Neachtain Ach chuir an cúl báire Seán Ó Concheanainn thar an trasnán é. Thóg sé tamall ar Bhéal Átha an Ghaorthaidh socrú síos ina gcéad chluiche sa chomórtas ach le cinnireacht ó Aindrias Ó Concheanainn leis an scór álainn seo, tháinig siad isteach sa chluiche. Ach fuaireadar buille díreach roimh leath ama. Rinne Amhlaoibh Ó Loinsigh an-bhloc ach phioc sé an liathróid suas ón talamh agus ní raibh dabht ar bith in aigne an réiteora gurb cic éirice a bhí ann. Thóg Adrian Ó Dóláin an cic agus d'aimsigh sé an cúl go slachtmhar chun farasbarr sé chúilín a oscailt. Ach sa dara leath tháinig an foireann áitiúil ar ais agus tar éis do iarracht Dónal Mac Cárthaigh teacht ar ais ón gcúl, bhí Lionáird Ó Conchúir ann chun é a chur san eangach agus anois gan ach cúilín idir na foirne. Bhí cluiche againn anois. Agus lean an dráma nuair a chuir Mícheál Ó Rónáin liathróid dainséarach isteach i mbéal an chúil. Bhí Ó Dóláin san áit cheart ach chuaigh an liathróid thar an trasnán. Agus an clog ag bualadh ar aghaidh bhí Tuar Mhic Éadaigh fós chun cinn ach nuair a d'aimsigh Peadar Ó Concheanainn an cic amach, thug sé do Liam Seartan é agus chuir seisean thar an trasnán é chun an bearna is lú a fhágáil idir na foirne. Agus sa nóiméad deireanach chuir Aindrias Ó Concheanainn cic saor ó 45 méadar thar an trasnán chun am breise a thuilleadh dá fhoireann. Bhí Breandán de Prendergast ag dul ar ruathar an lá ar fad agus níor thosaigh sé san am breise. Chríochnaigh sé le 5 chúilín ón imirt agus chuir sé cúilín idir na foirne anseo. Ach ní raibh Béal Átha an Ghaorthaidh chun luí síos agus tar éis an-obair ó Ian Concannon, tháinig Eoin Ó Cuill ó lár páirce chun na foirne a chur ar comhscór arís. Ach chríochnaigh na cuairteoirí níos láidre sa dara tréimhse agus nuair a d'aimsigh de Prendergast scór eile dó féin b'é an buille buacach agus Tuar Mhic Éadaigh ag dul ar aghaidh go dtí an cluiche ceannais. Á, dar Fintan. Ok, bhuel, féachaint ar aghaidh go dtí an gcluiche ceannais. Mickey, mar gur chuaigh an cluiche sin go ham breise, an míbhuntáiste é sin do Tuar Mhic Éadaigh atá ag teacht isteach go dtí an gcluiche ceannais? Gan dabht, baineann sé ábhar asat i gcónaí, a dtuigeann tú. Am breise, tá tú ag caint ar 20 neomataí breise. I gcluiche cruaidh go mór mór leis an foireann áitiúil, Béal Átha an Ghaorthaidh, a bhí anseo ann aréir, iadsan go deas fiseáilte ag teacht isteach. Ach fós, chonac ag imirt Tuar Mhic Éadaigh Dé Sathairn agus ceapaim ná rabhadar iontach ar fad i gcoinne na Gaeltachta go raibh foireann óg acu, chuir suas ana-throid ar deireadh. Ach fén tráthnóna aréir cheapas gur chríochnaíodar ana-láidir ar fad. Agus tabharfaidh siad cluiche maith do Ghaoth Dobhair inniu. Agus Gaoth Dobhair gan dabht, tá am breise imeartha acu féin in aghaidh Naomh Abán níos túisce ins an gcomórtas. Ach lena leithéidí, is dócha, féachaint ar na himreoirí atá acu agus má fhéachaimid ar fhoireann Tuar Mhic Éadaigh, is beag duine, is dócha, lasmuigh den gceantar go n-aithneodh daoine ar an bhfoireann. Ach nuair atá a leithéidí Caoimhín Ó Casaide, Neil Mac Aoidh ag imirt le foireann Ghaoth Dobhair, cheapfá go mbeidh sé deacair féachaint tharstu ó thaobh buaiteoirí de anso tráthnóna. An mbeifeá liom mar sin? Is dóigh go bhfuil sé sin ann ach is cinnte anois, tá Tuar Mhic Éadaigh anois, tá sé tagtha chomh fada seo agus is cluiche ceannais na hÉireann atá ann agus tabharfaidh sé sin iarracht maith do Ghaoth Dobhair. Is cinnte beidh Gaoth Dobhair rogha na coitianta, rogha na coitianta leis na imreoirí contae acu ach fós b'fhéidir go mbeidh siad beagán ró-láidir ach tá mé ag ceapadh go dtabharfaidh Tuar Mhic Éadaigh iarracht mhaith dhóibh. Alright, bhuel beidh seans againn a thuilleadh plé a dhéanamh ar na foirne. De réir mar a théann an t-am ar aghaidh, tá an paráid ar siúl anso taobh thiar díom, mar sin leis na foirne a chur in aithne daoibh anso tráthnóna, seo chugaibh Brian Tyers. Sea, mar sin, tosnóimid le Gaoth Dobhair. Mar sin, bhuel, tá cheithre athrú déanta ar an bhfoireann ón bhfoireann a bhuaigh ar an gCeathrú Rua sa chluiche leathcheannais. Tá Criostóir Mac Suibhne, mar shampla, tagtha isteach sa chúl ansan. Agus Seosamh Ó Dúill mar leathchúlaí láir in áit Éamonn Mag Aoidh agus is mór an chailliúint é sin, níl dabht ná haon san. Tá deartháir Éamonn, má tá Niall ansan ag imirt mar lánchúlaí agus gan dabht na boic mhóra eile Caoimhín Ó Casaide i lár páirce agus uimhir 15 ansan captaen na foirne Séamus Ó Gallchóir, siad súd na boic mhóra agus tosaithe maithe eile acu má tá chomh maith, fear go háirithe uimhir 14 Pádraig Ó Gairbhí, fear a bhí ag imirt sa chúinne aréir agus is cinnte go gcruthóidh sé siúd fadhbanna do Thuar Mhic Éadaigh. Bhuel, aon athrú amháin atá déanta aige Tuar Mhic Éadaigh ó chluiche an lae inné, sé sin go bhfuil Micheál Ó Néill tagtha isteach i lár páirce in áit Phádraig de Búrca. Ard-lánchúlaí ar fad is ea uimhir 3 Dáithí de Prendergast ach b'é uimhir 7 Breandán de Prendergast laoch na hoíche aréir, 5 phointe ón imirt aige siúd agus é mar leathchúlaí. I lár páirce beidh siad ag súil le cluiche mór ó Sheán Ó hÉineacháin, Beidh sé siúd ag faire ar Chaoimhín Ó Casaide agus an bheirt dearthár Ó Doláin laistigh, Aodán go háirithe ón dtaobh amuigh de, fuair sé siúd 1-3 aréir chomh maith, sé siúd an naoscaire mar sin acu i measc na dtosaithe agus sé Brian Ó Neachtain, uimhir 15, captaen Thuar Mhic Éadaigh. Jab is fearr den deireadh seachtaine ar fad agamsa anseo ar an dtaobhlíne, sé sin agallamh a chur ar an gcailín Gaelach Máire Rós Ní Fhlatharta ón gCeathrú Rua. Tá fáilte romhat agus comhghairdeachas. Déan cur síos mear dúinn fé conas a bhí ann oíche aréir, mar seo comórtas go mb'fhéidir nach bhfuil cur amach ag an méid sin daoine lasmuigh den gcomórtas air. Bhuel aréir bhí agallamh againn ar an stáitse agus ansin bhí orainn páirt píosa beag a dhéanamh. Bhí 11 cailín istigh ar an gcomórtas as na Gaeltachtaí éagsúla ar fad agus just bhí agallamh inné freisin san óstán agus ansin bhí 3 mholtóir ann agus phioc siad mise. Yeah, so bhí bhí an-chraic san ollphuball aréir. Right, agus an raibh tú neirbhíseach nuair a bhí an comórtas fé lán tseoil? Bhí an-shlua istigh ann, fé mar a thuigim. Ó, bhí an-slua istigh ann, bhí na céadta istigh ann, yeah. Bhíos neirbhíseach ach bhí Páidí Ó Lionáird ar an stáitse linn so chuir sé sin cineál, rinne sé níos fearr an oíche. Ar chuir sé aon ceisteanna crua ort? Níor chuir, no. Dúirt muid leis gan. Gan. Agus abair liom, tá an liathróid anseo agat freisin, gan dabht, so cad é an, abair, mínigh dúinn cén jab atá agat. Caithfidh mé an liathróid a chasadh suas anois do chluiche ceannais, so. Ok, agus nuair a théann. Súil amach gan ná cáma ná dada, suas díreach. Nuair a théann tú ar ais go dtí an gCeathrú Rua tráthnóna, an mbeidh, an mbeidh daoine ag tréaslú leat nó an mbeidh siad ag stracadh asat nó conas a bheidh an dóigh leat tráthnóna, an mbeidh siad. Bhuel, tá mé ag fáil neart phone calls le dhul amach ar ball ar aon nós, so níl 's a'm cén t-am a bheas mé sa mbaile ach feicfidh muid. Ok, bhain tú taitneamh as an deireadh seachtaine? Bhí sé iontach, bhí sé iontach. Ní bhfuair muid mórán codladh ach beidh muid ceart go leor. Sin é. Bhuel, comhghairdeachas leat agus go raibh maith agat as labhairt linn anseo tráthnóna. Ok, mar a fheiceann sibh an paráid, na foirne taobh thiar den bparáid faoi láthair agus, bhuel, seo am is dócha, Tomás, dos na himreoirí, b'fhéidir am é, am b'fhéidir just leis na, na rudaí deireanacha a fháil ceart ina n-intinne agus maidir leis na himreoirí iad ag dul thart ag an bpointe seo, an, an cuid seo den, den lá, más maith leat iad, na cúpla nóimeataí deireanacha agus an slua ag bailiú isteach agus mar sin de. Ní rud éasca é sin don imreoir. Ní hea, is cuid den ócáid ar fad é. Tá mé cinnte anois tá siad thuas ansin, tá siad ag súil just an chéad liathróid sin a fháil agus an chéad cheann a chaint isteach. Ach is páirt den ócáid ar fad agus is breá an rud a leithéid a bheith ann. Gan dabht bhí an lucht áitiúil anseo atá bailithe isteach chun a cheart a thabhairt dóibh. Tá lucht Bhéal Átha Ghaorthaidh tagtha amach chomh maith gan dabht le lucht tacaíochta Ghaoth Dobhair. agus Tuar Mhic Éadaigh, tá siad tagtha amach anseo chun tacaíocht a thabhairt dos na foirne anseo tráthnóna. Lá álainn gréine agus puth gaoithe ag séideadh, tá sé ag séideadh ceart go leor, díreach ó chlé go deas fé mar a bheidh sibhse ag féachaint amach ar na pictiúirí anseo tráthnóna inniu. Ach, bhuel, tréaslaímid arís le gach éinne a raibh baint acu leis an eagrú den gcomórtas peile 2007, an naoú eagrán is 30. Beidh comórtas thar a bheith speisialta gan dabht againn an bhliain seo chugainn. Thuas i nDún na nGall a bheidh an ceann san agus an 40ú comórtas peile le cúnamh Dé beimid go léir ann arís agus ag tabhairt na pictiúirí sin beo chugaibh. Anois, a Thomáis, tá sé in am dúinn is dócha féachaint ar cé hiad an dóigh leatsa nó conas a raghaidh an cluiche anseo tráthnóna inniu. An dóigh leat? Beidh tús an-mhaith ag teastáil is dócha ó Tuar Mhic Éadaigh mar beidh siad fé bhrú ó na leaids idirchontae sin atá ag Gaoth Dobhair. Is cinnte go mbeidh tús an-an-mhaith ag teastáil dáiríre mar Ceapaim go bhfuil sé an-tábhachtach dhóibh dáiríre mar má bhíonn na ciceanna amach uaidh Ghaoth Dobhair, tá ciceanna amach iad leo, tá siad go maith ag piocadh amach na fir i lár na páirce agus caithfidh Tuar Mhic Éadaigh na ruathair uaidh Caoimhín Ó Casaide a stopadh i lár na páirce. Mar anseo in aghaidh Baile Bhúirne, chuile uair a chuaigh sé chun cinn beagnach gur tháinig scór as agus iad féin a fuair cuid acu. Caithfidh siad an imirt Tuar Mhic Éadaigh a choinneáil osclaithe amach mar má choinníonn siad má choinníonn siad thríd an lár anseo in aghaidh Gaoth Dobhair, is fir mhóra láidre iad agus tá leithéidí Neil McGee thiar ansin ar imeall na cearnóige. Caithfidh siad imirt amach ar na cliatháin. An-mhaith. Ok, bhuel sin agaibh iad sna geansaithe bána mar sin, sin iad lucht Tuar Mhic Éide agus Gaoth Dobhair sna geansaithe glasa. Agus le sibh a thabhairt tríd an aicsean go léir anseo tráthnóna, iarpheileadóir na Gaeltachta Micí Ó Conchúir agus i dtosach, Brian Tyers. Sea, go raibh maith agat a Mhichíl agus gach aon ní ina cheart anois, gabh leis, buíon Phíobairí Bhéal Átha an Ghaorthaidh anois ar tí Amhrán na bhFiann a thabhairt dúinn agus ina dhiaidh san cluiche ceannais na sinsear. Sea, mar sin, buaicphointe na deireadh seachtaine bainte amach anseo againn ar pháirc Bhéal Átha an Ghaorthaidh anseo agus an cailín Gaelach Máire Rós Ní Fhlatharta, beidh sí siúd ag caitheamh na caide isteach gan dabht. Agus lá álainn uainn go haoibhinn ar fad anso tráthnóna agus leoithne deas gaoithe ag séideadh ó thaobh na láimhe clé agus sinn ag féachaint amach ar an bpáirc agus Dónal Ó Laoire ón gcumann áitiúil ansan amuigh agus a dhream aige linn agus réiteoir an lae inniu Neil de Baróid ó Charraig Tuathail, sé siúd a bheidh i mbun an chluiche seo. Gach aon ní ina cheart fé mar a deirim agus b'fhéidir fén dtráth so go mba cheart buanchara de chuid an chomórtais seo a lua, Micheál Ó Sé, fear Raidió na Gaeltachta. Níl Micheál ar fónamh i láthair na huaire, fear go raibh dlúth agus dlúthbhaint aige leis an gcomórtas seo ó bhliain a thosaithe i 1969. Tá súil ag an uile dhuine aige Comórtas Peile na Gaeltachta go mbeidh Micheál i mbarr a mhaitheas arís sar i bhfad. Anois mar sin, gach aon ní ullamh geall leis, Caoimhín Ó Casaide agus Seán Ó hÉineacháin, an bheirt laistiar ansan, ceann de choimhlintí móra an lae, níl dabht ina thaobh san. Agus an chaid caite isteach agus an rith is an rás anois ag an dtriúr i lár páirce, Dónal Ó Laoire ag cosaint Mháire Rós Ní Fhlatharta ach seolta isteach go hard ansan agus deis luath ag Aengus ana-sheans go deo ar Neachtain agus tá sé curtha thairis an dtrasnán aige pointe tar éis 15 soicind imeartha ach a Mhicí Ó Conchúir bhí deis ar chúl acu. Bhí deis ar chúl acu ach fós tháinig an scór as socróidh sé síos iad, mórmhór foireann Tuar Mhic Éide. Go mórmhór ag bualadh isteach sa chúl san táimid ag féachaint air le rith an deireadh seachtaine agus deir siad go b'é cúl go bhfuil sé deacair scóráil isteach ann ach tá ana-thosnú déanta acu ach go háirithe. Agus an chaid ard buailte isteach ag an bhfear lár páirce Seán Ó hÉineacháin isteach go dtí Brian Ó Neachtain. Agus sé Neachtain an fear is mó cainte ina thaobh anso is dócha le linn na deireadh seachtaine maidir le foireann Thuar Mhic Éide dho. Anois ana lascadh chic ansan gafa go deas i lár na páirce, Brian Mag Aoidh anois seolta isteach sa chúinne. Anois Séamus Ó Gallchóir lán tosaí an lae inné ach bogtha isteach sa chúinne inniu. Buailte isteach i mbéal an bháide ansan agus tá deis thar n-ais aige Gaoth Dobhair ach seans Dé ansan le Brian Ó hÉineacháin an cúl báire. Cad é mar aicsean agus gan ach neomat agus beagán lena chois imithe. Seo chugainn anois Tuar Mhic Éadaigh babhta amháin eile. Micheál Seán Breathnach, cliathánach anseo. Tomás Ó Neachtain, chipeálta isteach aige siúd ach Criostóir Mac Pháidín amach go dtí Seosamh Ó Dúill. Ó Dúill tagtha isteach in áit Néill Mag Aoidh gan dabht. Agus ag imeacht leis ar cosa in airde. Ana chaid go deo isteach go dtí Ó Gallchóir agus, bhuel, níor ghaibh sé a chéad uair í. Ach a Mhicí. Ana sheans sa duais aige dul isteach ansan. Thit an chaid uaidh agus thit sé féin ansan ach tá calaois déanta aige. Tá an t-ádh leis don chalaois a fháil ach tá seans acu an scór a thosnú anso. Cheana féin ag Ó Gallchóir ana-mhór san imirt agus fadhbanna ansan sa líne lánchúil aige Tuar Mhic Éadaigh. Sin 2 dheis cheana féinig agus gan ach 2 neomat imeartha imithe ar chúil aige tosaithe Ghaoth Dobhair. Sé Ó Gallchóir fhéinig a thógfaidh an ceann so. Buailte chun talaimh aige ait go leor ach is cuma, pointe faighte agus na foirne ar chomhtharrac. Comhtharrac, tosnú maith ag an dá fhoireann, caithfidh siad a bheith, beidh siad go léir sásta leis ach go háirithe, ana-thosnú. Ní dabht ach gurb iad Gaoth Dobhair rogha láidir na coitiantachta do chluiche an lae inniu ach tá buntáiste agus cóir na gaoithe ag Tuar Mhic Éadaigh don gcéad leath seo agus slua an-bhreá ar fad agus iad ar fad ag sú na gréine. Amach go lár páirce an briseadh buaite arís ag Tuar Mhic Éadaigh. Anois mar sin íseal isteach i dtreo an chúinne ach déanta go maith agus buaite amach chomh fada le Brian McGee. Caoimhín Ó Casaide, ana-choimhlint aige fhéinig agus aige Seán Ó Dónaill na Ceathrún Rua sa chluiche leathcheannais aréir. Seán Ó Loideáin anois agus buille déanach buailte ach scaoilte thairis aige Niall de Barróid. Gafa go hálainn istigh, seo é Ó Neachtain. Ana-chuid ama aige, an marc tógtha agus an bheart déanta arís aige Ó Neachtain agus ard-scór ar fad. Ana-scór ar fad faighte ag Ó Neachtain. Tá rud, ceacht foghlamtha acu is dóigh liom ó Acaill an gcéad chluiche. Tá siad ag scóráil isteach sa bháide sin. 3 nóimeat go leith imeartha imithe mar sin ar Pháirc Thraolaigh Mhic Suibhne. Agus Tuar Mhic Éadaigh agus na codanna fada á mbualadh isteach acu go dtí so. Earraíocht mhaith á bhaint acu as an gcur chuige sin. Sin ana-chic ar fad i gcoinne na gaoithe ó Shéan Cháin fúithi ach sé McGee, sin an tríú ceann faighte aige McGee anois, an nasc idir na leathchúlaithe agus na tosaithe. Isteach go dtí McGarvey agus Ó Casaide ag glaoch. Iad ag stracadh as san, Breandán de Prendergast ansan. É ina dhearg chomhrac ansan amuigh agus tá cic saor buaite ansan aige Tuar Mhic Éadaigh agus tá sé cruaidh ansan amuigh a Mhicí. Tá sé cruaidh, níl faic bog ann. Tá pé cic saor a gheobhaidh tú anso beidh sé tuillte go maith agat. Sin Seosamh Ó Braonáin agus tá sé sin ag imirt, chonac ag imirt Dé Sathairn é, is imreoir an-chruaidh is ea é. Téann sé isteach as gach aon rud agus tá cic saor buaite ansan aige. Anois tá gortú bainte do dhuine de bhuachaillí Ghaoth Dobhair anseo agus déanaim amach gurb é an fear sa líne lánchúil é, ní hé é, Pádraig Mac Gairbhí go deimhin atá ann. Bunmhúinteoir is ea Pádraig. Anois bhí sé ag dul amach fé dhéin na caide, an talamh cruaidh go maith anseo cé go bhfuil mórán gainní. Scaipthe amach acu ach tá sé tagtha chuige fhéinig. Buaite amach nó thar n-ais go maith ansan aige Tuar Mhic Éadaigh agus Dia is Muire. Déarfá go mbeadh Ó Casaide d'iarraidh é fhéinig a chosaint don gcraobh le Dún na nGall ach. Chuir sé isteach ábhar dian ansan leis an mbróig. Sé mar a bhí ann an chaid le buachtaint ann b'fhéidir ach é fhéinig agus Ó hÉineacháin. Déanaim amach go mbainfidh sé an cúrsa ceart go leor Ó hÉineacháin, fear cruaidh é sin fhéinig. Ach is cinnte go bhfuil sé seo ar dhuine dos na himreoirí móra aige Tuar Mhic Éadaigh. Tá sé feicithe le tamall de bhlianta againn i ngrád na sóisear b'fhéidir. Níos minicí ná a chéile ach sé seo an fear a spreagann iad agus a bhíonn á dtiomáint ó lár na páirce isteach. Tá ionadaí ag prapáil an bainisteoir ansan, Pat Burke, cliathánach leo, driotháir le Mick Burke, fear a bhí ina bhainisteoir le foirne ó Mhaigh Eo tráth dá raibh agus Craobh na hÉireann sna Mionúir agus na Gairmscoileanna buaite aige. Bainisteoir atá ana-shocair i dtaobh líne i rith an deireadh seachtaine ar fad. Ní chím aon an-bhá ag teacht in aon chor. Bhain chuadar isteach in am breise tráthnóna aréir. Anois mar sin Tuar Mhic Éadaigh ar an líne 45 mhéadar. Seolta an-chic ar fad ar fad. Cad é mar phointe ansan. Scór den scoth ansan agus déanaim amach gurb é Tomás Ó Neachtain, ní hé ach Ó Dóláin, Adrian Ó Dóláin. a scóráil é sin ach cic den scoth agus é amuigh buailte leis an dtaobhlíne. Amuigh ar an dtaobhlíne is amuigh ar líne 45 méadar amach. So, 2 phointe farasbarr mar sin aige buachaillí Mhaigh Eo. Béal an Mhuirthead gan dabht, foireann eile ó Mhaigh Eo a bhuaigh an chraobh sinsir anuraidh. Briste anuas ansan agus Ó Casaide go cíocrach ar thóir na caide. Anois, féachann isteach roimis, d'iarraidh teacht ar Ó Gallchóir, beirt gan dabht ar phainéal Dhún na nGall i láthair na huaire fé stiúir Brian McIver. Bhfuil san ardaithe glan den dtalamh istigh, is dóigh liom? Ardaithe glan den dtalamh aige. Cic saor amach do Tuar Mhic Éadaigh. Tosach maith leath na hoibre a deirtear. Tá san déanta agus faighte aige Tuar Mhic Éadaigh anso. Buailte níosa thiar chun tosaigh ansan ag Mícheál Ó Néill dóibh. Iad ag gluaiseacht go breá agus ceann mór groí diamhair eile agus gach aon cheann níos fearr ná a chéile. Dul i bhfeabhas atá na pointí seo. Rud amháin mar Tuar Mhic Éadaigh, tá siad ag oscailt amach cúlaithe Ghaoth Dobhair anseo. Oscailte amach ag an gcliathán. Thóg sé an cic sin arís, taobh amuigh de 45 méadar agus tá an ghaoth taobh thiar dó ceart go leor ach fós ana-phointe ab ea é. Agus b'é Brian Ó Neachtain a scóráil an ceann san agus sin é an tríú ceann aige Ó Neachtain agus an uile cheann acu ón imirt aige. Ambaiste a bhuachaill, má bhí daoine ag ceapadh go mbeadh lá bog anso aige Gaoth Dobhair tráthnóna, bhí dul amú ceart orthu. Buailte chun tosaigh le dorn ansan ach Ó Dúill teacht isteach. Buailte cliathánach aige Ó Gallchóir an sprioc i gcónaí acu. Micheál Seán Breathnach á ghaire sin ansan sna sála air ach buaite ag an mbúistéir sna Doirí Beaga Ó Gallchóir. Tacaíocht laistiar aige. Tomás Ó Duibhir anois. Iarracht Uí Chearúil ansan leathbhlocáilte agus amach le Tuar Mhic Éadaigh agus na rudaí beaga so ar fad ag cur misnigh orthu bhí deimhneacht ansan. Ana-mhaith, ana-chosaint arís istigh ansan acu. Tá Gaoth Dobhair d'iarraidh oibriú isteach ach tá Tuar Mhic Éadaigh ag luí leo go breá. Ana-bhlocáil ansan arís acu. Thug sé fé phointe ach fé mar deirim tá siad ag luí isteach ana-chruaidh iontu. Agus aice leo do b'é Seosamh Ó hÉineacháin uimhir 12 a dhein an bhlocáil sin agus léiríonn sé siúd an cur chuige atá acu, nach éinne ag oibriú ana-dhian ar fad. Seolta isteach sa chúinne déanta go deas aige Caoimhín Ó Dúláin. Babhta deas gadaíochta trasna go dtí Ó Neachtain arís. Anois an glaoch lasmuigh, Tomás Ó Neachtain an turas so buailte isteach fé dheithneas aige siúd. Seans ar phointe ansan acu, n'fheadar, 30 méadar amach, lár slí, ach thug sé fúithi ach díreach taobh amuigh den bpolla ar chomhraíl. Fós fhéinig, ba dheas mar a chruthaíodar an deis scórála ansan. Tá siad ag imirt i bhfad níos fearr ná Gaoth Dobhair faoi láthair. Tá siad ag fáilt i bhfear ag oscailt amach agus tá na sheansanna acu ar an scór agus tá, fé mar a chíonn tú ar chlár an scóir, tá na cheithre phointe fachta acu. Ana chic arís ag an gcúl báire ansan. Briste anuas agus beirt acu dulta fé dhéin na caide i dtreo na talún agus tá san le caitheamh in airde aige Niall de Barróid ach n'fheadar cé chomh mór is a bhraitheann siad Éamonn Mac Aoidh uathu ansan. Bhí sé mar leathchúlaí láir inné acu agus tá mórán don gcaid ag goil trí lár na páirce suas. Anois Antaine Ó Néill, Ó Néill ag prapáil chun an ceann so a thógaint ach fágfaidh sé fé Ó Dúláin é. Cruinn díreach. Bhuel, beagáinín beag chun tosaigh ar leathshlí b'fhéidir ach tá cóir láidir ghaoithe aige. Agus cúpla troigh eile goite chomh maith aige, seolta isteach go hard ar chlé agus ar fóraoil. Ana-iarracht ab ea ansan timpeall le 15 slata isteach ó lár na páirce. Thug sé fúithi go maith, ní raibh ann ach idir do thrí, chuaigh sí ar thaobh na láimhe clé is ar fóraoil. Bhuel, 1-3 a scóráil Adrian Ó Dóláin inné do Thuar Mhic Éadaigh ach níl aige ach an t-aon cheann amháin go dtí so. Anois Seán. Criostóir Mac Suibhne ba chóir dhom a rá, Seán Mac Suibhne a bhí sa bhád inné aige Gaoth Dobhair. Ana-ghabháil go deo in airde sna fathach ar fad aige Ó Casaide. Buailte isteach ansan ach na cúlaithe agus Dáithí de Prendergast ag buachtaint an chinn sin. Micheál Seán Breathnach anois, fear láidir ascalach. An líne lánchúil ansan istigh Micí socraithe síos. Bhí cúpla botún sa chéad chúpla neomat acu ach tá siad socraithe síos ó shin. Tá siad socraithe síos go diail. Tá an liathróid á scaoileadh isteach ag Gaoth Dobhair. De ghnáth oibríonn siad isteach ach tá siad ag scaoileadh isteach inniu ach tá líne lánchúil Thuar Mhic Éadaigh ag teacht chun cinn anois orthu. Buaite go maith aige Criostóir Mac Pháidín agus seolta níos sia chun tosaigh Tomás Ó Duibhir anois. Antaine Ó Néill á ghaire sin. Isteach anso chomh fada le Séamus Ó Cearúil agus tá bearna bainte amach aige Ó Cearúil dó fhéinig agus, bhuel, buille cruaidh fachta aige ó Sheán Ó hÉineacháin ansan agus sé seo an Seán céanna lascálta chun cinn aige siúd. Ó Dúill ag teacht Ó Neachtain á fhéachaint leis sin. maith aige siúd anois. Níos sia chun tosaigh seo é Ciarán Ó Fearraigh. Glaoch fachta aige ó Bhrian Mag Aoidh. Breandán de Prendergast á ghaire sin. Ó Gallchóir an duine curtha dhó go neafaiseach aige Ó Gallchóir leis an gciotóig agus bhfuil san thairis an dtrasnán? Bhuel, níl siad róchinnte ach ar fóraoil a deirtear ar deireadh thiar. Iarracht maith ar phointe ab ea é. D'oibríodar suas go maith an t-aon lá díseal na bpáirc suas ansan agus thug sé fúithi ach de réir na maor san deir sé gur ar fóraoil atá sí. Anois Séamus Ó Cearúil go raibh deis ar scór ansan aige agus fuair sé flíp ceart de ghualainn ansan. N'fheadar raibh san díreach ar an ngualainn nó raibh sé isteach san ucht aige. Bhuel, bhí dhá fhear difriúil ann, fear mór agus fear éadrom is dócha a bhí. Fé mar is dóigh leat i gcónaí buaileadh chuaigh sé síos ach amach go guala a bhí ann. Déaglán Ó Cnáimhsí, bainisteoir Ghaoth Dobhair ansan agus an gan ribe gruaige air agus an ceann á chosaint leis an gcaipín ón ngréin aige. Ana ghabháil go deimhin agus an troscan aige Micheál Mac Eamharcaigh. Ó Duibhir anois, isteach arís go dtí Ó Gallchóir. Micheál Seán Breathnach ag coimeád leis. Ó Gallchóir agus é buailte trasna an chúil aige sin coimeádta istigh. Pádraig Ó Gairbhí á bhris anuas Brian Mag Aoidh anois. Ag gabháil an chóngair chun an chúil. Cur chuige céanna acu isteach go dtí Ó Gallchóir ach níl puinn dá bharr acu go dtí so. Níl siad ag teacht chucu fé mar dúirt tá Tuar Mhic Éadaigh, níl siad ag tabhairt aon slí dhóibh. Tá siad ag luí isteach cruaidh iontu agus tá cúlaithe láidre is ea Tuar Mhic Éadaigh. Anois mar sin seo é Brian Ó hÉineacháin. An ghrian sna súile air ach níl sé ag cur aon mhairg air. Amach i dtreo lár páirce Ó hÉineacháin ag éirí in airde ach an bheart déanta aige Ó Casaide air sin. Mac Eamharcaigh anois. An ghabháil is fearr déanta go dtí seo aige Gaoth Dobhair lár páirce. Scil álainn aige Pádraig Mac Gairbhí ansan. Caithfear a rá go bhfuil Gaoth Dobhair tagtha isteach sa chluiche le 5 neomataí anuas go mór anois. Bhí siad ag buachtaint lár na páirce. Ó, fear braite lasmuigh dhó go hálainn ar fad aige McGarvey ansan agus an chalaois déanta ansan ar Noel Ó Ceallaigh. Agus sé críoch agus deireadh na mbeart ná go bhfuil cic saor anso anois aige Gaoth Dobhair. Agus bainisteoir Thuar Mhic Éadaigh Pat Burke ag faire ar chúrsaí tógtha gearr aige Ó Duibhir. Isteach go dtí Ó Casaide, tiomáint aige sin ach chomh diail chomh cam le hadharc reatha. Bhí seans ar phointe aige ach cuireadh. Tháinig fear trasna ar an buaileadh ach. Ní mó ná sásta atá sé. Ó Casaide agus bhí sé féin agus fé mar a dúirt Seán Ó Dónaill na Ceathrún Rua inné ag stracadh as a chéile feadh an lae. Agus arís, suimiúil anois go b'é an 12 bhuel. Uimhir 7 don imreoir Bhriain. Go b'é Seosamh Ó hÉineacháin a tháinig trasna ansan agus bhfuil sé fhéinig gortaithe. Tá an ceart agat, uimhir 12. Sin é, bhíonn sé ag blocáil tamaillín ó shin ón dtaobh eile den bpáirc agus tá sé seo de réir dealraimh curtha mar chúram air sin tráthnóna bheith ag obair ansan timpeall sa líne leathchúil gan bacaint leis na tosaithe. Tá sé ag oibriú cruaidh fan an deireadh seachtaine ó thosnaigh sé san lár lae Dé Sathairn. Bhuel, ní dóigh liom go raibh aon chalaois ansan. B'fhéidir go ndein sé teangabháil le Pus Ó Casaide ceart go leor ach scaoilte thairis ag Niall de Barróid ach cúrsaí fé mar a bhí, cheithre phointe aige Tuar Mhic Éadaigh gan ach an t-aon scór amháin aige Gaoth Dobhair agus breis agus leath bealaigh tríd an chéad leath anso. Agus calaois déanta ar Mhícheál Mac Eamharcaigh an turas san. Agus tá rabhadh fachta ag Mac ab é uimhir 12 Ó hÉineacháin arís atá á chaitheamh fhéinig timpeall ansan. Anois Ó Casaide isteach go dtí Ó Gallchóir. D'iarraidh Seán Mícheál Seán Breathnach a chur dó. D'oibrigh sé cic saor san is dóigh liom fuair sé ceann bog go leor b'fhéidir. Ní déarfá riamh go mba chúlaí é Micí Ó Conchúir leis an méid atá á rá ansan aige ach tá na cleasa ann is dócha ceart go leor an chic saor a mhealladh. Anois tá a uille géar go maith anso aige. Taobh ceart den fheasóig ceart go leor ach tá sí íseal géar ach oiread na frí ar chlé arís. Dócha nach raibh aon chic saor i dtús an bhliain. B'fhéidir ná raibh ach tá 3 cinn curtha amú anois aige Gaoth Dobhair anseo agus an cluiche cruaidh a bhí ansan acu níosa luaithe sa chomórtas i gcoinne Naomh Abán. B'fhéidir go bhfuil san ag teacht salach anois orthu. Bhí dhá thréimhse am breise ansan acu. Ach iad arís in uachtar lár páirce déanta go maith aige Ó Ceallaigh. Trasna anso go dtí Ó Cearúil. Flíp buailte air sin ach fachta aige Pádraig Mac Gairbheith anois. Aga aige tabhairt fé phointe ach babhta amháin eile tá sé buailte amach ar chlé agus ar fóraoil aige. Tá an imirt ar fad acu anois le 10 nóimeataí ach fós níl na scóranna á chur ar chlár na scór acu. Sin cheithre iarracht ar fad curtha amú anois aige tosaithe Ghaoth Dobhair agus gan ach an t-aon scór amháin agus cé a chreidfeadh é sin roimis an gcluiche seo. Ceist na sceallóga á gcaitheamh uaidh ag an bhfear seo. Ach arís an slua breá agus an-chrot ar fad ar an bpáirc anso i mBéal Átha an Ghaorthaidh. Mórán airgid caite agus seomraí feistis breátha nua. Pé scéal é níl san ag cur aon tinnis ar na himreoirí. Ó Casaide anois a d'iarraidh greim éigin a dh'fháilt. Ó! Shlap eile agus arís uimhir 12 Ó hÉineacháin. Tá sé ag déanamh a chuid oibre go maith. Anois íseal géar isteach an turas ach é sin buaite go neafaiseach ansan ag an gcúl báire. Amach chomh fada le hAntaine Ó Néill anso. Ana leathchúlaí láir an fear so. Buailte fan an chliatháin suas aige Tomás Ó Neachtain. Gan aon bhrú puinn á chur ar Thomás mhuis. Níosa shia isteach. Caoimhín Ó Dóláin, siar go dtí Brian Ó Neachtain arís agus deineadh calaois ar Bhrian ansan agus é ag bualadh na caide. Cic saor, 14 slata amach. Seans eile ar phointe aige Tuar Mhic Éadaigh. Go dtí seo tá éirithe go diail le buachaillí Mhaigh Eo lena gcur chuige. Tá duine nó beirt as na leath-thosaithe thiar i measc na gcúlaithe acu. agus múchadh ceart á dhéanamh ar thosaithe Ghaoth Dobhair. Tá siad ag imirt an modh díreach isteach inniu. B'fhéidir nach mar sin a bheadh acu sa tarna leath i gcoinne na gaoithe b'fhéidir ach pé scéal é, buailte go deas thairis an dtrasnán aige Adrian Ó Dóláin. Anois an bhearna de cheithre phointe anois ann agus fé mar a chíonn sibh 20 neomat imeartha geall leis imithe anso sa chluiche ceannais. Cluiche ceannais b'fhéidir ná fuil tagtha ina bheathaidh ar fad ar fad fós. Amach i gcoinne na gaoithe arís, briste anuas le dorn agus é buaite an tarna babhta ansan aige Mícheál Ó Néill. Scaoilte uathu má tá. Cic saor déanta acu uaidh aige, calaois déanta ar Chaoimhín Ó Casaide ansan. Caoimhín ag teacht isteach sa chluiche ábhairín níos fearr anois le 10 neomat anuas. Tá lear mhaith den gcaid feicthe aige Ó Casaide agus aige Ó Gallchóir agus siad súd na boic mhóra ansan chun tosaigh ach nuair a chuimhníonn tú ná fuil acu ach an t-aon scór amháin agus é sin tagtha ó chic saor acu, níl luach a gcuid saothair á dh'fháilt fós aige buachaillí Ghaoth Dobhair. Cé go bhfuil siad ag imirt isteach i gcoinne gaoth ábhar saghas neartaithe ansan ó fiú amháin ón chéad cluiche. Cic saor eile buaite istigh ansan anois arís acu. Beidh seans acu ar chúilín eile a dh'fháilt. B'fhéidir go mbeadh buachaillí Ghaoth Dobhair beagán míbhuíoch don moltóir ansan mar go raibh deis ar scór acu ach bhí an fheadóg séidte ag Niall de Baróid agus siúrálta glan anois gheobhaidh Ó Gallchóir an tarna scór dóibh. Séamus Ó Gallchóir mar sin díreach ar chuma an chéad chinn is ó Dia linn is Muire. Curtha amach aige. Bhí sí níos saoráidí le cur thar an trasnán ná mar cad a dhein sé. Dochreidte. Tá san seo fear anois a bhí, más buan mo chuimhne, ar an bpríomhscórálaí i gCraobh Dhún na nGall ansan an bhliain seo caite. Do bhuadar craobh an chontae i nDún na nGall anuiridh, Gaoth Dobhair. Cruinn díreach ar aghaidh an bháide amach, 14 shlata nó mar sin ón gcúl. B'fhéidir go mbeadh sé ag cuimhneamh air seo fad acu tríd an chluiche. Anois mar sin amach go lár páirce beirt ó Thuar Mhic Éadaigh ag teacht salach ar a chéile ach fachta anso aige Ó Rónáin anois dóibh isteach go dtí Antaine Ó Néill arís. Thar n-ais go dtí Ó Rónáin, comhimirt dheas acu Mac Eamharcaigh d'iarraidh cimeád leis. Ana ruathar aige Ó Rónáin ach ar deireadh thiar tá smacht ceilte aige ar an gcaid ansan. Mícheál Ó Rónáin a thostaigh an ghluaiseacht agus. Babhta deas comhimeartha aige féinig agus aige Anthony Ó Néill. Tá Caoimhín Ó Casaide ansan amuigh agus Seosamh Ó Leannáin ag fáilt aithne níos fearr ar a chéile. Brian Mac Aoidh, cheapas féin go ndéanfadh calaois ar ach scaoilte thairis ag an moltóir Ó Duibhir anois. A dhriotháir Seán ar an mbinse i gcónaí acu, buailte isteach sa chúinne, Séamus Ó Cearúil, imreoir preabúil, á, déanta go hálainn aige Ó Cearúil, isteach lena dheasóig, scór den scoth! Scór an chluiche. Ceann amach go dtí an gcúinne. Bhuaigh sé ar an gcúlaí agus thug sé leis trasna í agus ana-phointe. Scór an chluiche. Bhuel, ana-cheann gnóitheach é sin, an dubh curtha ina gheal aige go neafaiseach ar an lánchúlaí agus an misneach ansan aige tabhairt fén scór. Agus tá fhios aige Dia gur scór é sin a bhí ag teastáil go dóite uathu. Gan ann anois ach an t-aon chúl amháin nó 3 cinn de phointí. Briste anuas ansan aige Micheál Ó Rónáin agus an t-ádh leis b'fhéidir gur comhleacaí dá chuid fhéinig, Seán Ó Loideáin, a thug an chaid leis ansan ón mbriseadh. Níl Tuar Mhic Éadaigh d'iarraidh breith ar aon rud i lár páirce, briseadh na caide i gcónaí atá siad. Briseadh na caide is faid an briseadh ach tá sé ag oibriú dóibh. Á, déanta go hálainn ansan aige Caoimhín Ó Dóláin siar go dtí Ó Neachtain. Anois na cosa a bhfuil tugtha leis aige, buailte aige Ó Neachtain. Bhí seans aige, bhí seans aige. Tháinig sí rómhór ar taobh an láimh chlé is amach ar chomhraíl arís. Ach an-chomhthuiscint léirithe ansan, Caoimhín Ó Dóláin a bhuaigh an chaid an chéad uair ach seachas í a ghabháil ina sheilbh, chuir sé siar le smeach bheag í isteach i mbaclainn Uí Neachtain. Anois an t-ádh leo ansan. Tá Liam Mag Aoidh ag teacht amach ansan. Curtha chuige aige chomh fad le Ó Casaide. An neart léirithe aige sin anois. Caid dheas isteach go dtí Ó Gallchóir ach Mac Gairbhí ansan an lánchúlaí agus Micheál Seán Breathnach. Bhuel, guala dleathach buailte aige Breathnach ar Shéamus Ó Cearúil. Ach é teanntaithe ansan thiar agus an lánchúlaí ag teacht i gcabhair air. Bhuel, an triúr sa líne lánchúil an babhta san ag déanamh an ghnó go slachtmhar. Go diail ar fad. Tagtha amach go diail acu. Amach go dtí Ó hÉineacháin. Beidh rian an chluiche seo ar chorp anois ar bíd ó shin ach sara mbeidh deireadh déanta gan éinne ag teacht in aon ghaor do. Tá siad anois ann. Bhuel, n'fheadar ar chaith sé uaidh an ceann san ach arís scaoilte thairis leis an fear a scóráil chúici inné. An chéad cheann inniu aige de Prendergast. Bhí san díreach théis na huair luath san imirt. Bhí sé ana chiúin go dtí so ach thóg sé an pas agus thóg sé ana phointe ón líne 45 méadar amach. Bhuel, imirt fhoighneach, cheapas go raibh b'fhéidir an seans leighte orthu ansan ach do choimeádadar an ceann agus de Prendergast, fear go ndeirtear ina thaobh gurb é an leathchúlaí láir is fearr i Maigh Eo é. Sin é a dúradh liomsa roimis an gcluiche. Ach fear go raibh, go bhfuil taithí áirithe aige leis an gcontae. Bhí sé ar phainéal an chontae tráth dá raibh. Briste anuas ansan aige Micheál Ó Néill. Ach, bhuel, buailte uaidh aige Ó Néill agus tá troithe breise bronnta aige Niall de Baróid ansan ar Ghaoth Dobhair. Cheithre neomat le dul go ceann scríbe sa chéad leath. Cur chuige ceannann céanna ó thosach acu isteach go dtí Ó Gallchóir. Micheál Seán Breathnach. Ana-mhór ar a shocracht ansan istigh, ceann mór groí amach go lár páirce Ó Dúill ag Cuala. Sall chomh fada le Criostóir Mac Pháidín. Bhuel, ana-chóngarach don Doimhrín ach coimeádta istigh, fachta aige Ó hÉineacháin anseo anois agus é siúd teanntaithe aige beirt. Caithfear a rá go bhfuil Ó hÉineacháin ag imirt an-chluiche ar fad. Sé atá amuigh i lár na páirce ag marcáil Caoimhín Ó Casaide. Sea, is dóigh liom nach aon bhréag a rá go bhfuil siad ag oibriú ábhar níos déine ná mar atá leaideanna Ghaoth Dobhair tráthnóna anseo. Féachann Gaoth Dobhair go bhfuil siad ábhairín traochta, is dóigh liom. Anois mar sin, seolta isteach go hard, briste anuas agus é fachta anseo aige. Niall Mag Aoidh, ach arís an tseilbh tugtha uathu acu. Seán Ó hÉineacháin anois, imreoir ascalach ag déanamh a shlí chun tosaigh agus an bhróig curtha isteach ansan ag Aidan Ó Dóláin. Bhí an t-ádh le Gaoth Dobhair mar d'fhéadfá a rá go ndéanfadh calaois ar fhear Tuar Mhic Éadaigh ag dul isteach ón dtaobh thiar. Bhuel, tháinig sé isteach cliathánach is dócha b'fhéidir go raibh an ceart ag an réiteoir ansan. Anois mar sin, 2 neomat go leith le dul. Go leath ama, Gaoth Dobhair ar an ionsaí ach an-phléasc de ghuala buailte ag Breandán de Prendergast, é séidte amach thairis an dtaobhlíne agus tá sleap tarraicthe buille de dhorn ansan. Bhuel, má chonaic an moltóir é sin, agus chonaic de réir dealraimh, agus Ciarán Ó Fearraigh is dóigh liom atá i gceist anso. Beidh sé cárta buí ansan as an ach go háirithe. B'fhéidir go bhfuil an t-ádh leis nach aon dath eile atá ann. Bhuel, tá an falla cóngarach go leor don bpáirc anso. Guala dleathach ab ea é sin? Guala dleathach, guala dleathach. Éirigh sé ní tá ach arís é da. Níor ní raibh faic díobháileach ann. Seolta isteach i mbéal an bháide Ó Cearúil agus tá an báide fachta ag Cearúil in ainneoin díchill an chúl báire agus b'fhéidir gurb é sin buille cinniúnach an chluiche go dtí seo, cúl ag Gaoth Dobhair. Cúl Ghaoth Dobhair, bhí Tuar Mhic Éadaigh amach ar féachaint ar an réiteoir a bhíodar ag faire, ní rabhadar ag féachaint ar an chic tapaidh a tháinig trasna an chúil in aon chor. Sin é an foireann Dún na nGall i gcónaí, beidh siad ag faire gach aon briseadh istigh ann i mbéal an chúil. Dhein an báireoir an-iarracht an cheart a thabhairt dó ansan ach bhí neart sa bhuille sin. Pointe agus cúl anois ag an bhfear so Cearúil agus fágann sé ná fuil ann ach an bhearna is lú agus tá achrann eile i lár páirce, Déaglán Ó Cnáimhsí fhéinig a d'iarraidh rudaí a chiúiniú ansan amuigh. Bhuel, sa naoú neomat is 20 a tháinig an báide sin. Agus deirtear i gcónaí gur am cinniúnach é sin aon scór a dh'fháilt ach báide thar aon ní eile. Agus an fear atá sínte anso, Mícheál, ní hé ach Mícheál Ó Cuirreáin. Tabharfaidh ana-mhisneach do Ghaoth Dobhair ach caithfidh dul isteach roimis leath ama ansan, an báide sin. Is cuimhnigh go bhfuil an ghaoth leis ag tacú le Tuar Mhic Éadaigh sa chéad leath seo. Anois mar sin an bhfuil scór amháin oiriúnta b'fhéidir roim leath ama. Briste anuas aige Mac Eamharcaigh agus fachta aige Tomás Ó Duibhir. Ceann ard isteach Mícheál, Seán Breathnach á bhriseadh anuas ach sé Ó Cearúil arís atá ag déanamh laoch dó fhéinig anso tráthnóna. Imreoir ana-bhreabhsach agus contúirteach leis. Tá sé tagtha isteach sa chluiche go mór ansan le déanaí. Fuair sé an báide is tá cic eile saor buaite ansan aige. Seans ag cur phointe eile. Agus 3 neomat sa bhreis le himirt anseo. Agus cé a déarfadh ach go bhfuil deis anseo aige Tomás Ó Duibhir anois ar na foirne a chur ar chomhtharrac. Uille, b'fhéidir géar go leor leis isteach anseo i gcoinne na gaoithe. Bhuel, do tháinig an driotháir Seán chun páirce inné agus scóráil sé trí nó cheithre cinn ó chiceanna saora. Ciotóige is ea a lán na beirte acu. Anois conas atá Tomás i gcomparáid le Seán? Ní ag éirigh leis. Cic crua go leor ab ea í i gcoinne na gaoithe. Bhí sí ábhar amach sa chúinne ar líne slat is 20. Sin an cúigiú iarracht anois ar bóiléagar ag Gaoth Dobhair ach an scór cinniúnach san an cúl agus is beag cúl atá scóráilte i ndáiríre i gComórtas Peile na Gaeltachta na bliana seo agus nuair a thagann siad bíonn siad cinniúnach go maith. Anois buailte amach chomh fada le Mícheál Ó Rónáin. Seán Ó hÉineacháin laistigh de san. Tuar Mhic Éadaigh anois a d'iarraidh críochnú b'fhéidir le scór dá gcuid fhéinig. Ó Loideáin seolta isteach sa chúinne aige. I gcúinne Chaoimhín Uí Dhóláin ansan. Mac Eamharcaigh ag déanamh go maith ansan ag oibriú an-chruaidh ar fad agus buille fachta sa cholp ansan aige. Tógtha tapaidh isteach go dtí Ó Duibhir. Ansin tugtha chun talún aige Seosamh Ó hÉineacháin. Anois Pádraig Mac Gairbhí, atá ana-chiúin ar fad ar feadh tráthnóna. Briste anuas ansan istigh. Tuar Mhic Éadaigh arís á dh'oibriú amach ó dhuine go duine agus beirt i ngrua na chéile ansan thiar ach gan aon phléasc ná dorn buailte. Anois mar sin, isteach go dtí an lántosaí Stiofán Ó Néill, McGee ag stracadh as san. B'fhéidir go raibh seans leis cic saor a dh'fháilt ar dtúis, b'fhéidir gur bhrioc sé den dtalamh ansan í. Seans eile acu ar líne 45 cúpla méadar lasmuigh dho. Sea, bhuel tá cúpla scór den scoth faighte acu i gcaitheamh an chluiche seo. Agus tugaim faoi ndeara go bhfuil ionadaí tugtha isteach aige Gaoth Dobhair, Seán Ó Duibhir. Sin é Seán ansan agus cinnteoimid daoibh fé cheann neomaint cé hé go díreach atá ag fágaint na páirce. N'fheadar ab é Pádraig Mac Gairbhé an lántosaí, is dóigh liom gurb é. Tháinig Seán isteach oíche Dé Sathairn chomh maith i gcoinne Bhaile Mhúirne. D'imir sé ana-chluiche ar fad. Anois idir an dá linn tá Adrian Ó Dóláin ag tiargáil anseo. Tá sé ag tosnú timpeall ar 6 mhéadar is 40 ón gcúl ach cífimid cá mbeidh sé nuair a chiceálfaidh sé í. Cúpla ceann, cúpla méadar goitithe cheana aige. Ach tá a chumas nochtaithe ag an bhfear seo roimis seo sa chluiche leis na ciceanna saora ach an babhta seo teipthe air agus sin é an ceathrú iarracht amú acu san agus fágann sé sin ar fad anois Lámh Leamhnach an bhearna is lú. Sin ag teannadh le leath ama, neomat díreach le dul. Bheadh an cic sin ana-thábhachtach dóibh ná bhfaighidís an pointe roimis leath ama. Chuirfeadh sé 2 phointe eatarthu. Bhuel, níl aon neomat le dul go deimhin féin, tá na 3 neomaintí caite anseo. Níl de Baróid sásta ligint dóibh ionsaí amháin eile a dhéanamh, b'fhéidir, Tuar Mhic Éadaigh, Seán Ó hÉineacháin anois. Ceann mór groí ard isteach ó Neachtain ag feitheamh istigh. D'iarraidh an ceann seo a dh'fháilt ach Mag Aoidh ansan go húdarásach. Imreoir idirchontae gan dabht agus an méid sin déanta go slachtmhar aige amach chomh fada le Seosamh Ó Dúill anseo. 3 neomat go leith anois imeartha fén dtráth so. Isteach go dtí Seán Ó Duibhir. Séamus Ó Cearúil ag glaoch thar n-ais i dtreo Uí Dhuibhir ach é sin fachta aige Seán Ó Loideáin. Agus tá go leor feicthe anseo aige Niall de Bharóid Chorcaí agus an scór cinniúnach b'fhéidir ag teacht déanach sa chéad leath ansan leis le cúl anois seo. Seán Ó, Séamus Ó Cearúil agus cúl agus pointe aige siúd agus fágann san ar fad go bhfuil na foirne an-chóngarach dá chéile ag leath ama. Tuar Mhic Éadaigh 0, 6, Gaoth Dobhair 1, 2. Beimid thar n-ais le hanailís i ndiaidh na bhfógraí seo. Gaoth Dobhair, tá Tuar Mhic Éadaigh fós ag fanacht lena gcéad bua. Ach, bhuel, tá seans acu anseo tráthnóna inniu an corn ar aghaidh abhaile le buaiteoirí an chluiche ceannais seo. An scór ag leath am, tá Tuar Mhic Éadaigh chun tosaigh ach ar éigean é. An-chuid den imirt acu sa chéad leath ach níl ach pointe amháin idir iad agus Gaoth Dobhair, 0-6 ag Tuar Mhic Éadaigh, cúl agus dhá chúilín ag Gaoth Dobhair. Anois, mar is eol daoibhse atá ag féachaint ar Chomórtas Peile na Gaeltachta anseo ar TG4 le blianta, Tá an Ghaelainn i gcroílár an chomórtais agus tá áthas orm fáilte a chur i nGaelainn roimh Uachtarán an Chumainn Lúthchleas Gael, Nioclás Ó Braonáin, fear, dála an scéil, atá ag tabhairt a chéad agallamh riamh trí mheán na Gaeilge anseo do TG4 tráthnóna. Nicky, tá fáilte romhat. Go raibh maith agat, a Sheáin. Ar an gcéad dul síos, an comórtas. Cé chomh tábhachtach is atá Comórtas Peile na Gaeltachta don gCumann Lúthchleas Gael i gcoitinne? Bhuel, comórtas an-mhór. Tá. Tá foirne ó 80 cúige anseo agus ó Londain ar an deireadh seachtaine seo agus tá 18 foireann na mban ar fir agus 4 foireann na mná anseo i Béal Átha an Ghaorthaidh agus tá an-chomórtas seo. Tá an, bhí an cluiche sísear a bhí againn tamall beag ó shin go han-mhaith agus tá an foireann, ar comórtas sinsir, an peil sinsir anseo, níl ach pointe amháin idir na foirne anois. Agus bhí a lán obair á dhéanamh ag na muintir Béal Átha an Ghaorthaidh agus muintir an áit seo don chomórtas agus táimid an-bhuíoch le i Cumann Lúthchleas Gael. Ok, ag féachaint ar an bpáirc anseo, Nicky, is, is, is eagraíocht é an Cumann Lúthchleas Gael ina n-oibríonn na daoine. Is eagraíocht dos na daoine é. Agus nuair a fhéachann tú thart agus nuair a fheiceann tú cad atá déanta ag Béal Átha an Ghaorthaidh agus ag muintir an cheantair seo chun an áit seo a fháil réidh, caithfidh go bhfuil tú an-bhródúil ar fad as seo. Bhuel, d'oscail mé an páirc tamall beag ó shin agus páirc álainn agus is mór an obair atá á dhéanamh ag an Cumann don pháirc seo agus na seomra feistis atá in aice linn a oscailt inniu. Fuair an Cumann a lán tacaíocht ó na daoine san áit seo chun an páirc seo a chur i láthair agus táimid an-bhuíochas le na hoifigí sa Chumann agus muintir an paróiste seo agus muintir an cheantair. Tá an lá álainn seo agus. Is é an áit an áit an-mhaith do bheith an comórtas an bliain seo. Anois, ag féachaint ar staid amháin, bhí tusa i staid eile tráthnóna inné, staid beagáinín níos mó, Páirc an Chrócaigh, comhscór, cluiche iontach idir an Mhí agus Bleá Cliath. Beidh orthu dul ar ais, fé mar a thuigim, i gceann b'fhéidir 3 sheachtain nó mar sin lena é a dhéanamh arís. Agus caithfidh go bhfuil an Cumann Lúthchleas Gael ag cur na lámha le chéile, ag cuimilt na lámha, ag rá a thuilleadh airgid don gCumann Lúthchleas Gael. Bhuel, bhí an-chluiche againn idir na foirne i Páirc an Chrócaigh. Agus beidh an athimirt i coicís i Páirc an Chrócaigh agus níl aon dabht nach tá na slua lán taitneamh as an chluiche seo i coicís. Bhí an-chluiche againn agus. An Mhí agus agus Áth Cliath. Ag teacht an chluiche bhí an bhí an an peil go hiontach agus bhí na slua go léir agus bhí mé in aice an Taoiseach ag an chluiche agus bhí bhí lán taitneamh ag an Taoiseach freisin. Cinnte. Ok, bhuel go raibh míle maith agat Nicky as bheith ag labhairt linn anseo tráthnóna inniu. Nioclás Ó Braonáin, Uachtarán an Chumann Lúthchleas Gael. Anois, briseadh mear eile agus ansan caithfimid súil ar an gcúl sin, an t-aon chúl ón gcéad leath idir Ghaoth Dobhair agus Tuar Mhic Éide. Fanaigí linn. Gaeltachta, an fear féin, Mícheál Ó Muircheartaigh i mbun tráchtaireachta le Raidió na Gaeltachta gan dabht anseo tráthnóna inniu agus, bhuel, cuirimidne fáilte roimh Mhícheál. Bíonn sé, tá sé anseo i bhfad níos faide ná muidne ach mar sin féin, sin an slí atá. Ok, an dara leath réidh le himeacht mar sin. Tuar Mhic Éide chun tosaigh, sé chúilíní, 1, 1, 2 ag Gaoth Dobhair, Brian Tyers. Caite in airde aige Niall de Barróid ansan agus an ghaoth gan dabht ag tacú sa tarna leath seo le Gaoth Dobhair ach siad Tuar Mhic Éadaigh is túisce ar an ionsaí agus ní fhacaidh an moltóir aon ní mícheart leis an méid sin. B'fhéidir go raibh cic saor tuillte isteach aige ansan. Mícheál Ó Rónáin a bhí ag treabhadh leis chun tosaigh an tarna babhta dhein sé ruathar dá leithéid sin sa chéad leath chomh maith agus chaill sé seilbh ar an bpeil an uair sin chomh maith céanna. Isteach go dtí Seán Ó Duibhir agus tá fear saor ón dtaobh so seolta trasna na páirce go dtí Ó Cearúil aige. Ó Cearúil anois b'fhéidir ag feidhmiú mar lán tosaí, ceann álainn gleoite lena chiotóig. Tá an scór arís faighte ag Ó Cearúil, an tarna pointe. Fuair sé scór an chluiche bhí mar a rá sa chéad leath ansan ach ní mór ná go raibh an ceann san díreach na haon bhuaile chomh maith léi. Agus seachas an scór a fuair Ó Gallchóir dóibh, Séamus Ó Gallchóir, go luath sa chluiche ar chic saor, sé Ó Cearúil an t-aon amháin eile atá tar éis scóráil dóibh agus tá 3 cinn as a chéile anois aige, cúl agus 2 phointe, agus fágann sé go bhfuil siad cothrom ar chlár an scóir. Anois tá duine de bhuachaillí Ghaoth Dobhair ansan amuigh gortaithe, an leathchúlaí láir, Seosamh Ó Dúill. Ach tá Seosamh ceart go leor mar sin agus é ag dul siar ansan i dtreo an líne lán chúil. Cic amach tógtha agus buaite go maith aige Mac Eachmharcaigh ansan istigh. Agus Mícheál Ó Rónáin ag déanamh calaois ansan dar le Niall de Barróid air. Anois tá Séamus Ó Gallchóir acu chun na ciceanna saora a thógaint ó thaobh na láimhe clé ar an bpáirc, Ó Duibhir acu ó thaobh na láimhe deise. Sé fear an chontae mar sin atá leaindeálta amach chun é seo a thógaint. Agus do chuirfeadh so chun tosaigh iad den gcéad uair sa chluiche dá n-éireodh leis an bheart a dhéanamh. Buailte isteach i dtreo an chúil ach sciorrann sí dhon mbróig ansan. Bhí seans maith ansan aige ar phointe, bhí sí amuigh ar an líne 45 méadar ceart go leor ach bhí an ghaoth taobh thiar de. Ach tá an tosnú is fearr déanta ag Gaoth Dobhair sa darna leath. Ach cuimhneamh ar an gceann san a chaill Séamus Ó Gallchóir ar aghaidh an chúil amach ansan sa chéad leath. Tá na foirne ar chomhtharrac agus d'fhéadfadh an ceann san a bheith thar a bheith cinniúnach roim dheireadh na himeartha anso tráthnóna. Agus gach seans go mbeidh siad á cháiseamh san b'fhéidir roim dheireadh an chluiche seo. Pé scéal é, buailte amach i lár páirce. Buaite ag Gaoth Dobhair ansan amuigh. Ach bhfuil sí caillte? Brian Mag Aoidh ag dul isteach ach arís, bhuel, bróg lán na beirt acu ansan. Ach dar leis an moltóir gurb é fear Mhaigh Eo a dhein an chalaois. Seán Ó Duibhir chun an cic seo a thógaint. Líne 45 méadar díreach. Tá Seán fhéinig tar éis cúpla méadar a ghoid ach tá sí gach pioc chomh cruinn agus a bhí na ciceanna inné ag Seán Ó Duibhir agus tá Gaoth Dobhair gafa chun tosaigh anseo den gcéad uair sa chluiche. Pointe maith a fuair Seán Ó Duibhir, fear ionaid a tháinig isteach chomh maith tráthnóna Dé Sathairn i gcoinne Baile Mhúirne. Bhí an sean aige fríoch nuair a tháinig sé isteach. Anois Micheál Ó Cróinín ansan, fear Bhaile Mhúirne, agus é ag baint taitneamh as an bpeil. N'fheadar b'in é Seán Mac an tSíthigh a bhí taobh leis ansan, fear Chorca Dhuibhne, nó fear na Gaeltachta b'fhéidir ba chóir a rá, ach pé scéal é, tá na laochra amuigh ar an bpáirc ar a ndícheall anso anois agus Antaine Ó Néill agus. Sonc sa droim fachta aige, Antaine tógtha go tapaidh. Ana-phas go deo aige Micheál Seán Breathnach agus deis anois ar an bhfrithionsaí Ó hÉineacháin na truslóga fada a thabhairt isteach i dtreo an chúil. Ó Casaide curtha dhe aige agus pasáilte isteach anois. Bhuel, cosaint mhaith, bhuel, cosaint chalaoiseach aige Criostóir Mac Pháidín dar leis an moltóir. Bhí an ceart ag an réiteoir, déanann tarraingíodh siar an láimh an tarna babhta tar éis dul isteach. Bhuel, do b'é Tomás Ó Neachtain a bhí ag iarraidh a shlí a dhéanamh isteach ansan agus Ó Dóláin anois, Adrian Ó Dóláin agus deis iontach aige sin ar chúrsaí a chothromú arís anso sa chluiche ceannais. Gan aon deabhadh fén spéir air agus tá an bheart déanta ansan go neafaiseach aige Adrian Ó Dóláin, an tríú pointe aige sin tráthnóna. Sin an chéad babhta acu imithe an gort suas ó thosnaigh an tarna leath agus tá cúilín fachta acu. Anois tá ionadaí eile ag teacht chun páirce do Ghaoth Dobhair anso. Agus is é Seán Ó Gallchóir atá tagtha isteach agus ag fágaint na páirce is dóigh liom tá Micheál Ó Curráin. Tá Seán Ó Gallchóir istigh mar sin agus Seán Ó Curráin imithe den bpáirc agus an ghaoth ag treisiú anso i gcónaí i mBéal Átha an Ghaorthaidh in airde le Ó Casaide ach an ceann san fachta aige Ó hÉineacháin agus an tarna ruathar as a chéile aige Ó hÉineacháin isteach go deas go dtí Ó Néill. Uaidh siúd chomh fada le Brian Ó Neachtain, fear ná feacamair puinn in aon chor. I dtreo dheireadh an chéad leatha é sin go contúirteach ar éirigh an bháide amach. Tá deis anso anois ar chúl acu. Ó Dóláin Caoimhín ach an iarracht san blocálta go diongbháilte ansan aige sna cúlaithe. Bhuel, ar chuma an chéad leatha, deiseanna ar chúil á scaoileadh a thabhairt aige sna foirne. Bhí ana-sheans ansan aige Caoimhín Ó Dóláin aréir, tháinig an liathróid trasna chuige ach arís Gaoth Dobhair, cúlaithe Ghaoth Dobhair anuas an drom air. Bhíodar ana-chosaint ar deireadh. Bhuel, Criostóir Mac Suibhne an cúl báire ag teacht amach anso, n'fheadar ab é Criostóir a stop, do b'é go deimhin, agus duine nó beirt eile ag tacú leis ansan agus ar deireadh thiar do b'é Ciarán Ó Fearraigh a thug an pheil amach leis. Ach Criostóir nár imir inné ait go leor do b'é Seán Mac Suibhne a bhí sa bháide inné acu. D'imir sé sa chéad chluiche ceart go leor. Sea, chuaigh an liathróid seo isteach go dtí Bhuel, ag an tsean a shábháilt. B'fhéidir gur chas sé alt nó daingean stone amach sé ar an dtalamh go háirithe. Dealraíonn sé go mbeidh a chois á ghabháil dó. Bhuel, b'fhéidir go bhfuair sé barr na bróige ansan ó Chaoimhín Ó Dóláin nuair a bhí sé siúd ag tarrac ar an bpeil. Sé seo Breandán de Prendergast, fear atá ciúin go maith i gcomparáid le cluiche an lae inné. Tá pointe amháin aige ceart go leor. Ach deacair na foirne seo a scarúint. Tá sá maith anois dócha beidh an rá an dá am breise breithe ar na cosa acu. Beidh gortúchán ag teacht isteach sa chluiche. Agus ní foláir nó beidh duine nó beirt des na hionadaithe seo ag teacht chun páirce luath nó mall sa tarna leath seo. Pat Burke ansan. Fé mar a dúirt Micí fear breá suaimhneach gan aon straidhn ag breith air ansan amuigh. Anois mar sin, an báireoir tagaithe chuige fhéinig agus an chic amach le tógaint aige Seosamh Ó Dúill mar sin. Isteach anso chomh fada le Caoimhín Ó Casaide. Seolta chun tosaigh ag Ó Casaide ach ana-ghabháil aige Mac Gairbhí ansan an lánchúlaí. An-imirt ar fad. Fear mar a chífeá lánchúlaí maith ag imirt ag breith ar chaid san aer is ag teacht amach léi is calaois déanta aige ar a slí amach. Agus sé féin a thógfaidh. Buailte an-fhada síos fén bpáirc aige agus Ó hÉineacháin arís agus tá raic á dhéanamh ag an bhfear so sna neomataí luatha den tarna leath. Guala curtha dhe ansan aige Ó hÉineacháin. Isteach go dtí Ó Neachtain. Seosamh Ó hÉineacháin an turas so. Buailte isteach i dtreo an chúil agus sin pointe den scoth aige Seosamh Ó hÉineacháin. Ana-scór ar fad aige Seosamh Ó hÉineacháin. Tá sé sin tuillte go maith aige tar éis an deireadh seachtaine agus go mór mór an cluiche an lae inniu tá sé ag imirt go diail. Ana-phointe ar fad. Imirt an-fhoighneach ar fad ansan acu agus Ó hÉineacháin atá anois b'fhéidir ag imirt níosa shia suas fén bpáirc sa tarna leath seo. Bhí sé mar leathchúlaí le ceart sa chéad leath. Ach cur chuige difriúil b'fhéidir acu sa tarna leath seo. Ach sin dhá phointe anois as a chéile acu agus tá an farasbarr a bhí ag leath ama acu faighte thar n-ais acu. Gaoth Dobhair mar sin pointe amháin chun deiridh. Noel Ó Ceallaigh mar sin buailte go tapaidh aige siúd ach arís McGarvey agus tá ana-léamh ag an bhfear so ar an gcluiche. Micheál Seán Breathnach anois. Ansan imithe sa bhfraoch air agus a chéile comhraic Ó Gallchóir ag fáilt na caide ó Dúig anois. Isteach i dtreo an chúil agus tá Duibhir laistigh anois nó riamh sáraithe go diail ag an mbáireoir. Ana-shábháilt ar fad ag an mbáireoir ansan. Dearúd déanta ag Antóin Ó Néill ansan do Thuar Mhic Éadaigh d'fhág sé an tosaí laistigh ansan do. Ana-sheans aige ar bháide ach dhein an báireoir ana-shábháilt ar fad do. Ana-bheartaíocht aige Brian Ó hÉineacháin ansan sa chúl agus Tomás Ó Duibhir a dh'éalaigh laistigh ansan agus raspar ceart ab ea é ach bhí sé seasta san ionad ceart an cúl báire. Agus fé mar dúirt tá deiseanna ar chúil ag an dá thaobh sa chluiche seo. Anois mar sin. 5 neomat nó 10 neomat imithe sa tarna leath agus Ó Gallchóir anois leis an gcic 5 mhéadar is 40 so. Bíonn sé ag ciceáil go maith feadh an lae inniu ach tá an méid sin bréagnaithe ansan aige leis an gcic sin. Pointe maith faighte aige ó chic 45 méadar. Foirne chomh harach arís. 0, 5 mar sin le 0, 8 agus 11 neomat geall leis caite sa tarna leath. Sin ach an tarna pointe aige Ó Gallchóir tráthnóna. Anois tá ionadaí leis ag teacht chun páirce an bhfuil agus tá duine nó beirt in adharca a chéile i lár na páirce ansin agus Niall de Barróid ag féachaint air seo agus tá sé chun labhairt leo. Seosamh Ó Dúill agus Micheál Ó Néill, an bheirt ansan a bhí i ngrua na chéile ach tá sé scaoilte thairis, tá siad fós ag gualáil. Anois do chonac tá Tomás Ó Neachtain imithe chun báirc do Thuar Mhic Éadaigh agus tá uimhir 17 Pádraig de Búrca tugtha isteach acu ach é sin buaite aige Mac Eachmharcaigh, captaen na foirne 2 bhliain ó shin nuair a bhuadar Comórtas Peile na Gaeltachta isteach go dtí Tomás Ó Duibhir ard ach míchruinn aige Tomás. Iontach maith a deir fear Ghaoth Dobhair ar an dtaobhlíne anso ach ní raibh sé ná iontach maith. Sin é an t-ionadaí atá tagtha isteach Pádraig a bhí ag imirt inné ó thosach i lár páirce agus is ann atá sé arís ag iarraidh tionchar Mhichíl Mhic Eachmharcaigh a mhaolú is dóigh liom. Mac Eachmharcaigh ag déanamh go maith do Dhéaglán Ó Cnáimhsí agus do Ghaoth Dobhair ansan amuigh. Anois mar sin an chéad chaid briste anuas aige de Búrca, faighte aige Tuar Mhic Éadaigh. Na foirne cothrom agus Ó hÉineacháin arís. Tá an diabhal dearg ar an bhfear so tráthnóna ó thosnaigh an tarna leath go háirithe. Seolta isteach go hard. An ghrian anois teacht salach b'fhéidir ar Ó Neachtain an bhfuil an briseadh. Níl sé fágtha ansan aige fé Sheosamh Ó hÉineacháin. Isteach anois go dtí Ó Neachtain ach cosaint mhaith aige Mag Aoidh ansan. Cosaint mhaith arís ag Gaoth Dobhair ansan. Ó hÉineacháin is é ag dul isteach. D'iarraidh a shlí a bhrú isteach go breá arís. Tá sí imithe amach gur cic 45 do Tuar Mhic Éadaigh. Cosaint mhaith ag Gaoth Dobhair. Ana-chosaint go deo ach go deo arís an chaid mhór fhada ansan amuigh díreach ag cruthú fadhbanna do chúlaithe bhí an ghrian gan dabht sna súile orthu chun a gceart a thabhairt dóibh an turas san. Anois sa chéad leath bhí sé á dtógaint óna láimh, Adrian Ó Dúláin ach tá sé seo curtha ar an dtalamh aige i gcoinne na gaoithe an turas so agus é seo anois chun iad a chur beagán beag pointe amháin chun tosaigh é sin siar in aice an líne. Sin ábhar beag pióideach caithfidh mé a rá ag an maor líne ní raibh ann ach troigh má bhí troigh fhéinig ann. 13 neomat go leith imeartha imithe sa tarna leath tógtha gearr aige isteach go dtí Ó hÉineacháin. Gan éinne in aon ghaor do san agus deis aige siúd agus ní mór ná go bhfuair sé báide ach tá sí curtha ar dheis agus ar fóraoil aige. Ó bhí seans ansan aige, ana-sheans aige ar phointe. B'fhéidir go dtiocfadh sé fé bháide ach ba chóir go mbeadh an pointe sin faighte aige. Beidh an ceann san tábhachtach i ndeireadh an chluiche. Anois tá lánchúlaí Ghaoth Dobhair Niall Mag Aoidh gortaithe anso ach Ó hÉineacháin a Mhicí ó thosaigh an tarna leath tá 3 nó 4 cinn de ruathair déanta aige. ó lár páirce isteach. Tá sé ag imirt go maith, níl aon dabht faoi sin, agus tá siad á oscailt amach do Tuar Mhic Éadaigh, tá siad fán lár slí. D'iarraidh an tslí a dh'fhágaint ann dó. Ach ón dá iarracht deireanach ansan ní bhfuaireadar aon scór, ba cheart go mbeadh, bhí seansanna acu. Duine de roghnóirí Ghaoth Dobhair ansan agus súil ghéar á choimeád aige ar Niall Mag Aoidh. Deimhneach má tá Brian McIver ag féachaint air seo ná beidh sé róshásta ach an oiread an fear so a fheiscint. Cad é sin? Ní hé sin Mag Aoidh, is dóigh liom, b'fhéidir a bhí gortaithe ach duine eile acu. 1-5 mar sin, leath bealaigh geall leis tríd an tarna leath le 0-8. Buaite arís i lár páirce ag Gaoth Dobhair seo chugainn do Prendergast anois. Ceann amháin cheana féin aige. Cosaint mhaith an turas san ach é curtha siar chomh fada le Micheál Ó Néill anois. Ó Neachtain, cás idir dhá chomhairle fós ina seilbh. Isteach aige Ó Néill i dtreo an chúil. Seans caillte ansan acu is dóigh liom ag Tuar Mhic Éadaigh. Bhuel, an moltóir. B'fhéidir gurb é do Prendergast is fearr a bhí ansan de sheans tosach na himeartha. Bhí sé siúd ag déanamh a shlí isteach ach ba leasc leis tabhairt fé phointe é fhéinig. Tomás Ó Duibhir anois. Antaine Ó Néill, d'iarraidh é sin a choimeád amach siar go dtí Seán Ó Duibhir, uille ana-ghéar go deo taobh nár cheart don gciotóg ach ní haon fhaille é. Tá na scór ar fad aige Seán Ó Duibhir. Fear atá ag imirt ó fé mar dúirt tú an deireadh seachtaine, an-chúpla pointe faighte aige ach is dócha an ceann is fearr fós. Bhí sé amuigh sa chúinne díreach taobh amuigh den líne 14 slata agus ciotóg isteach agus trasna, bhí sé ar an dtaobh mícheart den ngort ach an-phointe faighte aige. Sin é an chéad scór ón imirt aige Seán tráthnóna. An bheirt de chlann Uí Dhuibhir anois sa líne lán tosaigh agus an bheirt acu éifeachtach chomh maith céanna. Ó hÉineacháin arís an chaid faighte ina ghlaic aige, Mac Eochaidh ag stracadh as ansan. Anois Breandán de Prendergast seolta isteach ard i dtreo an chúil, Caoimhín Ó Dálain agus ní mór ná gur breab sí os cionn an chúl báire isteach ansan. Ach chomh fada le Micheál Mac Eachmharcaigh anso, múinteoir corpoideachais i gColáiste Aodáin i bhFionnghlas i mBleá Cliath. Cinnithe rófhada aige. Bhuel, ní mór ná gur breab sí os a chionn isteach ansan an báireoir agus deineadh calaois ansan ach tá an tseilbh géillte go bog aige Mac Eachmharcaigh anso agus tá deis anois aige Tuar Mhic Éadaigh, an chéad bhliain dóibh sa chluiche ceannais i ngrád na sinsear, deis acu ar an scór a chothromú babhta amháin eile agus sé Adrian Ó Dóláin arís. A thógfaidh an ceann seo. Anois, ceann seo a bhualadh isteach i dtreo an chúil. Faighte aige Ó Neachtain go deas ansan ag iompó ar an gciotóig Ó Neachtain. Thug sé fúithi istigh sa chúinne, b'fhéidir go raibh sé ceart aige í a imirt amach, bhí beirt lasmuigh dhó díomhaoin agus é ag lorg na caide ach thug sé fúithi. Ní éirigh leis. Thosaigh an fear seo go diail, bhí 3 cinn de phointí aige laistigh de 8 neomataí imeartha ach níl mórán déanta ó shin aige agus é ana-mhíshásta lena iarracht ansan. Bhuail sé beagáinín beag fé dheithne sa ceann san ach an cluiche fós idir dhá cheann na meá. Ó Casaide anois, seolta isteach go dtí Ó Duibhir aige siúd agus an fear seo ag léiriú a chumais agus léargas an-mhaith siar go dtí Ó Gallchóir agus comhimirt den scoth, gluaiseacht b'fhéidir an ceann is fearr sa chluiche ar fad aige Gaoth Dobhair agus Ó Gallchóir leis an scór. Ana scór ar fad, caid fada isteach ó Chaoimhín Ó Gallchóir isteach go dtí Seán Ó Duibhir is amach arís go dtí Séamus Ó Gallchóir ansan agus thar an trasnán. Ana phointe ar fad. Suaithinseach b'fhéidir go b'in é an tríú ceann as a chéile anois. Tríú scór as a chéile faighte aige Gaoth Dobhair agus tá sé tábhachtach anois do Thuar Mhic Éadaigh an chéad scór eile a dh'fháilt. Dainséaraí i bhfad Gaoth Dobhair nuair a théann siad suas an pháirc. Brian Mac Aoidh gafa go deas aige fear ná fuil aon aoirde ró-mhór ann. Agus an taithí anois á léiriú chomh maith acu. Is go maith acu conas na ciceanna saora a mhealladh agus tá leithéidí Sheáin Uí Dhuibhir anseo acu atá go maith in ann na scóranna so agus na deiseanna scórála a thapú. Agus tá. Tá sé 5 mhéadar is 40 nó mar sin ón gcúl ach tá san ag titim gearra agus beirt ag teacht salach ar a chéile ach buaite aige duine acu agus amach chomh fada le Seán Ó Loideáin. Ana-bhalcaire fir an fear so. Amach trasna go dtí Mícheál Seán Breathnach. Ambaiste rap sna hEasnaíocha faighte aige Séamus Ó Gallchóir ansan uaidh. Seolta fada. Tugtha leis go deas aige Criostóir Mac Pháidín agus tá tréimhse máistreachta anois anseo aige Gaoth Dobhair. Ó Casaide. Isteach go dtí Ó Duibhir. Tá raic á dhéanamh ag Ó Duibhir mar lán tosaí níos sia isteach agus sé féin a gheobhaidh. Leathbhlocálta. Ciarán Ó Fearraigh istigh ach calaois déanta aige Ó Fearraigh ansan. Ach ait go leor, a Mhicí, ó chuaigh Tomás Ó Duibhir isteach go himeall na cearnóige agus ó chuaigh Ó Gallchóir amach, sé Ó Duibhir atá ag déanamh an diail. Sé, tá siad ag scaoileadh isteach an chaid, tá siad ag úsáid an chaid fada. De ghnáth oibríonn siad Gaoth Dobhair isteach í ach deir tú ansan le cúpla neomat anuas tá siad ag scaoileadh isteach an chaid fada. Fear mór láidir agus tá sé ag buachtaint na caide istigh i mbun na cearnóige. Tá 20 neomat imeartha imithe sa tarna leath seo agus tá tamall anois ó scóráil Tuar Mhic Éadaigh. Seosamh Ó hÉineacháin an ceann deireanach agus fuair sé é sin sa 9 neomat den tarna leath seo. Agus Criostóir Mac Pháidín, bhuel, bhí slua mór i láthair inné ages na cluichí leathcheannais is tá slua mór groí leis i láthair clann Dónal Liatháin agus Cathal Ó Riada ina measc agus Máiréad Liatháin nó Margaret Liatháin chomh maith céanna. Anois mar sin, Gaoth Dobhair fé mar dúrt agus iad in uachtar anseo le 10 neomat nó mar sin anuas. Anois a theastaíonn ceannaire ó Thuar Mhic Éadaigh, duine a shocróidh iad arís chun oibre, Mícheál Seán Breathnach amach go dtí Ó Loideáin. Anois mar sin b'fhéidir gurb é seo an ceannaire, Seán Ó hÉineacháin. Ó Dúill ag teacht ina threo, buailte isteach i dtreo an bháide agus gearrtha amach go neafaiseach ansan gan aon bhrú fén spéir ar Sheán Mac Gairbhí. Anois Noel Ó Ceallaigh suas arís go dtí Seán Ó Duibhir agus na pasanna á gcur le chéile go hálainn ar fad. Tomás Ó Duibhir ag feitheamh le tacaíocht lasmuigh dho. An cuaille buailte aige Tomás. Fé mar dúirt arís, caid sin buailte istigh arís aige i mbun na cearnóige ach fós bhí sé ceart aige ag imirt amach, thug sé féna phointe féin is é istigh ar an dtaobh líne agus bhuail sí an polla agus chuaigh sí amach. Suaithinseach leis, Breandán de Prendergast, leathchúlaí ar chlé Thuar Mhic Éadaigh, fear a dhein raic aréir le chúig phointe ón imirt. Níl aon rian faoin spéir do súd seachas úna nó dhó b'fhéidir chun tosaigh agus an deimhneach go rabhadar ag súil le scór nó dhó ag sin arís inniu. Ach i láthair na huaire tá greim docht daingean aige Gaoth Dobhair ar an gcluiche seo. Ó Gallchóir ana-chóngarach don dtaobhlíne agus deineadh é a shéideadh amach thairis an líne go dleathach. Falla ana-chóngarach don dtaobhlíne anseo anois Ó hÉineacháin. Tuar Mhic Éadaigh anois. Cathal de Búrca. Fear mór groí láidir ní mhaith uait. Bhuel, an iomarca bainte as aige dar leis an moltóir. Agus ó ceart ansan aige. Seán Ó Duibhir anois, seolta isteach i dtreo an chúil. N'fheadar an pas a bhí i gceist ansan aige seachas iarracht scórála. Dealraíonn sé gur pas a bhí i gceist ansan aige alright a Bhriain. Anthony Ó Néill, ceann contúirteach go dtí Ó Loideáin ach na cosa tugtha leo acu an babhta seo agus seo chugainn Mac Gairbhí anois, an lánchúlaí. Fear láidir ascalach ag treabhadh leis, déanta go maith aige de Prendergast agus reathaí braite cliathánach aige. Seo é Ó Rónáin anois. An chaid agus tá cic saor buaite ag Ó Rónáin ansan. Agus é fhéinig agus McGee in adharca a chéile agus tá siad fós ag stracadh as a chéile agus n'fheadar an bhfuil dorn buailte ansan ar Mhícheál Ó Rónáin. Dealraíonn sé go bhfuair sé buille in áit éigin ach go háirithe. Pé áit é, a Mhicí. Ach pé scéal é, b'fhéidir go mbeadh sé ar cheamara éigin eile againn. Anois, láimh chlé. Thug sé tástáil as áit éigin, ceart go leor. Bhí sé siúd ag féachaint ar Paul Gascoigne, nach é Gascoigne a chuimhnigh ar an gcleas sin. Nó b'é an bogadh fóill, b'fhéidir go b'é an é Vinnie Jones, is cuma, duine éigin den mbeirt acu pé scéal é. Vinnie Jones b'fhéidir a dhein le Paul Gascoigne é blianta fada ó shin. Deis anois ag Tuar Mhic Éadaigh ar scór a dh'fháilt dóibh féinig agus ó d'éalaigh an cuaille siar uait más aon ní é. Droch-iarracht, droch-iarracht, bhuail sé an ceann san amach ar chomh réidh óna thaobh féin. Bheadh sé níos fearr as é a chur trasna bhéal an chúil, b'fhéidir. Mórmhór atá siad síos anois. 2 phointe síos bíonn siad i gcoinne na gaoithe. Agus gan ach 5 neomat go leith le dul. Tá dealramh ag Gaoth Dobhair anois go dóigh liom go mbuafaidh siad an cluiche seo. Seosamh Ó Ceallaigh agus súil ghéar á choimeád aige sin ar chúrsaí ar pháirc na himeartha. Amach go lár na páirce do Prendergast anois. B'é seo an fear a thabharfaidh an spráid dóibh isteach agus buaite an-mhaith ansan istigh aige Ciarán Breathnach. Ana-mheas ar Chiarán mar fhear chun ciceanna saora a thógaint. Ó, d'éalaigh Tom Mac Tom Mac Aoidh arís. Isteach sé chun dul ag troid arís, is dóigh liom. Anois, seo é Breathnach, fear a deirtear liom gur ard-fhear é chun ciceanna saora a bhualadh. Ceann san lascáilte isteach íseal aige agus greim ar gheansaí Sheáin Uí Ghallchóir ansan. Amach nár dh'ardaigh an ceann san in aon chor do Chiarán Breathnach, thug sé faoi a chur trasna bhéal an chúil déarfainn ach ní dh'ardaigh sí in aon chor dó. Agus mar bharr gach donas cárta buí bronnta ar Sheosamh Ó hÉineacháin. 4 neomat, beagáinín lena chois le dul, gan ach ann ach an dá phointe ach fós fhéinig tá stair mhór fhada anois ó scóráil Tuar Mhic Éadaigh go deireanach agus an chuma ar an scéal go bhfuil siad éirithe traochta anseo. Amach go lár na páirce, Cassidy ag éirí in airde. Buaite aige Pádraig de Búrca agus Seán Ó hÉineacháin d'iarraidh slí a dhéanamh dó fhéinig. Ceann san buaite aige Criostóir Mac Pháidín. Seosamh Ó Dúill ábhar beag codlatach ansan. Bhí sé ceart aige an chaid a ghabháil ar dtúis ach bhí leathshúil ar a chéile comhraic aige. Bhí Seosamh Ó hÉineacháin timpeall arís agus ag bualadh imeacht go breá aige. Anois seolta isteach i dtreo Uí Neachtain anois. Bhfuil sé laistigh? Brian Ó Neachtain agus tá sí buailte go gleoite thairis an dtrasnán aige Ó Neachtain agus an ceathrú scór aige sin inniu, rud a dh'fhágann nach bhfuil ann ach an bhearna is lú. Ana scór arís. Bhí muid ag caint ó chianaibh b'fhéidir go raibh dealramh ag Gaoth Dobhair go mbuafaidís é seo ach tá sé tugtha thar n-ais arís go dtí an phointe amháin acu. Anois tá ionadaí eile ag teacht chun páirce do Ghaoth Dobhair. Tá Micheál Mac Eamharcaigh ag fágaint na páirce agus is é Dónal Mac Giolla Bhríde atá tagtha isteach. Cá bhfios nach am breise a bheidh fós anseo againn ach ó Cassidy ag déanamh an ghnó go slachtmhar isteach go dtí Ó Gallchóir. Ó Cassidy, b'fhéidir go raibh sé ceart aige a bhualadh an chéad uair isteach go dtí nó i dtreo Sheáin Uí Dhuibhir ach Seán Ó Loideáin ag déanamh an ghnó agus Micheál Seán Breathnach agus pléasc déanach buailte air siúd ach é éirithe ina sheasamh arís. Antaine Ó Néill, feitheamh nó go mbeidh duine éigneach ag bogadh chun cinn air. Stiofán Ó Néill anois trasna anseo go dtí Ó Rónáin. Amach i dtreo Phádraig de Búrc anseo. Anois d'iarraidh teacht ar Sheosamh Ó hÉineacháin agus tá slap buailte aige Pádraig Ó Gall, Seán Ó Gallchóir air siúd ach tá Ó hÉineacháin ag dul isteach agus tá cic saor meallta ansan aige agus sin obair den scoth ag an fear Thuar Mhic Éadaigh. Nótáil ar fad, tá sé ag imirt go diail. Ana-chluiche imeartha aige, an cic saor san tuillte go maith aige. Bhuail sé pléasc de ghualainn ar choinne do Ghaoth Dobhair. Chuaigh sé ar aghaidh agus tá an cic saor buaite aige. Agus Caoimhín Ó Casaide strac chun talún ar deireadh thiar ansan agus cárta buí leis bronnta ar fhear an chontae is dóigh liom ach sé an rud is tábhachtaí anois ná go bhfuil deis iontach anseo aige Tuar Mhic Éadaigh anois ar chúrsaí a chothromú. Agus beidh sé suimiúil a fheiscint cé beidh Ciarán Breathnach atá ag prapáil is dóigh liom chun é a thógaint. Ó hÉineacháin atá tar éis é fhéinig a mharú le hobair anseo tráthnóna, go háirithe sa chéad leath. Capall oibre má bhí capall oibre riamh ann. Agus is é Breathnach go deimhin fhéinig atá chun í a thógaint. Anois bhí ana-chaint ar an bhfear so roimis an gcluiche go raibh sé, ná raibh éinne inchurtha leis maidir le ciceanna saora. Ach tá brú nach beag ag baint leis an gceann so, seolta isteach go gleoite! idir na cuaillí agus tá an bheart déanta ag an ionadaí, a bhuachaill. Ana-phointe ar fad, caithfear a rá, creidiúint a thabhairt dó. Bhí sí díreach taobh amuigh den líne slat is 20 amuigh i dtreo an taobh líne. Chuir sé díreach idir an dá pholla í. Agus i gcoinne na gaoithe chomh maith. Agus sin ana-fhreagra ar fad aige Tuar Mhic Éadaigh chun a gceart a thabhairt dóibh. An chraobh seo buaite sé n-uaire cheana féin aige Gaoth Dobhair. Tuar Mhic Éadaigh d'iarraidh é a bhuachtaint den gcéad uair riamh. Anois mar sin, bhfuil sé in am dúinn am breise bheith againn anso i mBéal Átha an Ghaorthaidh nó bhfuil duine éigin chun gaiscíoch agus laoch a dhéanamh dó fhéinig? An b'é Ó Cearúil an fear? Ní hé. Buailte chun tosaigh ábhairín beag aige Ó Gallchóir a d'iarraidh é a chimeád istigh ach níl éirithe leis an méid sin a dhéanamh. Tuar Mhic Éadaigh anois go cíocrach tá fuinneamh breise aimsithe acu dtaobh éigint. Dia linn is Muire. Ní mór ná go mbeadh na tacaitheoirí taom croí leis an sórt san imeartha ach tá Seán Ó Loideáin tar éis teacht i gcabhair ansan orthu. Amach go dtí Ó Néill anois. Brian Mag Aoidh d'iarraidh é siúd a stop. Micheál Seán Breathnach, an-imreoir an fear so ar fad, diongbháilte, cruaidh. Isteach anso go dtí Micheál Ó Néill. Siar go dtí Anthony Ó Néill, an triúr driotháir ag déanamh go maith. Chun tosaigh go dtí Ó Dóláin anois. Caithfidh na cúlaithe a bheith cúramach gan aon chic saor a ghéilleadh anso. Pádraig de Búrca, seilbh caillte ar an bpeil aige agus seo chugainn anois Séamus Ó Gallchóir ar an bhfrithionsaí. Micheál Seán Breathnach a d'iarraidh é siúd a cheansú. Micheál Seán Bán, Micheál Seán caite amach, seolta isteach ag Ó Gallchóir. Á, sin pointe den scoth aige Séamus Ó Gallchóir. Ana-phointe ar fad. Díreach taobh amuigh den bhreis 30 slat amach amuigh an taobh anseo an taobh líne. Ach tagann sé sin arís thar n-ais go dtí botún ag Tuar Mhic Éadaigh ansan nuair a chaill Ciarán Breathnach é thuas timpeall lár an ghoirt. Bhuel, pointe den scoth ansan aige Séamus Ó Gallchóir agus tá an coincín chun tosaigh babhta amháin eile aige buachaillí Ghaoth Dobhair anso. Agus bhí san geall le neomat isteach san am bhreise nuair a scóráil sé an ceann san. Agus tá an bhearna is lú ag scarúint na bhfoirne seo anois. Agus fé mar a dúirt Micí, níl Seán Bán Breathnach ar an dtaobhlíne ag feitheamh chun agallamh a chur ar dhuine éigin ach siad Tuar Mhic Éadaigh a bhí ar an ionsaí an babhta san. Bhfuil sé fhiúnta ionsaí amháin eile a dhéanamh? Seolta isteach go dtí Tomás Ó Duibhir. Tá fear laistigh, sé Seán atá istigh. Sé seo an seans aige Seán Ó Duibhir agus é seolta thairis an dtrasnán aige Ó Duibhir, an bheirt driotháir arís. Chaithfeá a rá anois, is dócha go mb'fhéidir an-phointe fada arís fachta aige Seán Ó Duibhir. Sin é an tríú ceann fachta aige ó tháinig sé isteach inniu mar fear ionaid arís. Agus dhá cheann ag scarúint na bhfoirne arís. Anois mar sin, cúl a déarfainn ag teastáil ó Thuar Mhic Éadaigh anois agus cic saor buaite ansan acu. Is dóigh liom go mbeidh 3 neomat d'am bhreise, níl ach ceann dos na trí cinn fágtha agus calaois déanta ar Ó Neachtain istigh ansan. Cabhróidh seo go léir le Gaoth Dobhair gan dabht. Ní mór an chabhair pointe, bhuel, is cabhair é gan dabht ach shamhlófá go bhfuil cúl ag teastáil ó Thuar Mhic Éadaigh ag an bpointe seo den gcluiche. Agus tá Aidan Ó Dóláin ag teacht trasna, tá ceist curtha aige ar an moltóir cad tá fágtha. Deir sé leis, is dóigh liom go ndúirt sé go raibh 2 neomat fágtha fós. Bhuel, beidh a fhios againn now má tá sé sásta le pointe. Ciallaíonn sé go bhfuil go leor ama fágtha fós agus Dia linn is Muire tá sé. Ana-sheans aige, bhí ana-sheans aige pointe a dh'fháilt ansan, ní raibh sé ach díreach taobh amuigh, is dócha timpeall le 30 slat amach. Is ach é Breathnach a thóg an ceann san. Seans, seans, ana-sheans imithe amú orthu. Anois ionadaí déanach ag teacht isteach do Ghaoth Dobhair anso. Agus sé seo Gearóid Ó Fuaruisce agus seo Noel Ó Ceallaigh ag fágaint na páirce leis an chic amach i dtreo lár páirce Ó Casaide. Seolta isteach i dtreo Uí Chearúil aige, buaite aige Séamus Ó Cearúil. Tugann sé siúd fé scór ansan ón gcliathán ar fad amuigh. Sin é deireadh. Buille maraithe na muice buailte aige Ó Cearúil fé mar a dhein sé sa chéad leath agus go deimhin fhéinig sin é an scór deireanach i gcluiche ceannais Chomórtas Peile na Gaeltachta don mbliain seo. Na tacaitheoirí go lúcháireach. Ó Cearúil a bhí ciúin sa tarna leath, sé siúd an laoch ó thaobh na scórála le cúl gleoite aige ag deireadh an chéad leath agus pointe an-dheas chomh maith aige ag deireadh an tarna leath. Déaglán Ó Cnáimhsí ansan an. bainisteoir ag déanamh a shlí amach ar an bpáirc ach chun an ceart a thabhairt do Thuar Mhic Éadaigh an chéad uair sa chluiche ceannais acu, thugadar an-chluiche ar fad do Ghaoth Dobhair, a Mhicí. Thugadar an-thaispeántas ar fad sa chluiche ceannais. Bhíos á rá tar éis tráthnóna aréir, bhíodh na coinne Bhéal Átha an Ghaorthaidh iad go n-imreoidís go dtabharfaidís cluiche maith do Ghaoth Dobhair, rud a dheineadar. Fiú amháin thosnaíodar amach an chéad leath ansan is fuaireadar an-scóranna ar fad. Bhuel, Adrian Ó Dóláin anso agus é croíbhriste, bhí deis iontach aige siúd ó chic saor cúpla neomat ó shin ach, bhuel, Seán Ó Gallchóir agus Niall Mac Aoidh ansan ag ceiliúradh thiar i measc na gcúlaithe, an báideoir leis a dhein a chion fhéinig tráthnóna gan dabht chomh maith céanna. Ach siad Gaoth Dobhair mar sin don seachtú babhta riamh curaithe Chomórtas Peile na Gaeltachta i ngrád na sinsear agus tá Corn an Aire amuigh ansan i lár páirce agus ní fada anois go mbronnfar é siúd ar an gcaptaen. An scór deireanach mar sin Gaoth Dobhair 1-10 agus Tuar Mhic Éadaigh 0-10. Bhuel, go raibh maith agat a Bhriain agus ag seasamh liom anseo tá Caoimhín Ó Casaide, duine des na himreoirí. Tá easpa anála ar Chaoimhín gan dabht tráthnóna inniu. Bhí sé sin dian Caoimhín ach an jab déanta agaibh, comhghairdeachas. Tá job déanta, sin dian you know tá 3 cluiche mór imeartha againn, an chéad oíche in éadan Naomh Abán, bhí dhá pheriod extra time ann you know agus an cluiche in éadan Ceathrú inné so tá mé tá just sásta bheith amach anseo leis an corn inniu agus ní raibh sé ag amharc rómhaith ag leath ama, bhí Tuar Mhic Éadaigh níos fearr dúinn sa chéad leath achan áit thart an pháirc so tá mé just sásta don imreoirí atá anseo inniu le an corn seo a ghlacadh. Yeah, dhein sibh an slí deacair é is dócha le Naomh Abán. b'fhéidir mar cheann de roghanna na coitiantachta libh féin chun an comórtas a bhuachaint. Ansan an Cheathrú Rua. Bhí go leor daoine, Kevin, a shíl nach dtabharfadh Tuar Mhic Éadaigh an trioblóid chéanna daoibh is a thug na foirne eile. Ach ní mar sin a bhí. Bhíodar up for it, mar a déarfá i mBéarla. Sin é, bhí achan duine ag caint linn aréir, ah sure, tá déanta againn, tá an cluiche thart. Bhí sin, chonaic muid Tuar Mhic Éadaigh inné, bhí spiorad iontach acu in éadan Béal an Ghaorthaidh, you know, so bhí sin cluiche iontach cruaidh. Bhí siad in imreoirí go raibh sin cruaidh. Bhí achan duine eile ráite, ah bhí an cluiche ceannais ann an oíche roimhe sin, but ní hé sin an dóigh arís agus just ba mhaith liom buíochas a thabhairt le Tuar Mhic Éadaigh, spiorad iontach agus peileadóirí iontach agus beidh sé ar ais arís. An cúl roimh leath am, Caoimhín, bhí sé thar a bheith tábhachtach, is dóigh liom. Bhí, ní raibh muid ag dul go maith agus bhí cúl ag teastáil uainn. Bhí an liathróid isteach ag James Carroll, tá luas millteanach aige so fuair sé isteach san eangach just bhí, dúirt mé, bhí sin a dhíobháil orainn cos ní raibh rud ag amharc rómhaith. Agus le 3 nóimeat le dul, bhí sibh cothrom, bhí sé ag féachaint ar nós am breise. An rud is deireanaí, I'd say, a bhí ag teastáil uaibh. Sea, ní raibh muid ag iarraidh period eile extra time, you know. Bhí muid ag iarraidh an cluiche a fháil thart inniu. Bheadh sé sa bhaile anocht because tá deireadh seachtain fada istigh againn you know so ah bhí sé maith an championship thuas sa bhaile 3 cluiche mar sin you know tá sé níos fearr ná 5 ná 6 cluiche thuas sa bhaile so tá muid sásta le an deireadh seachtaine uilig. Anois, ní fada go mbeidh tusa ag súil le geansaí Dhún na nGall a chaitheamh in aghaidh Thír Eoghain. Cuir i gcomparáid rud éigin mar seo, Caoimhín, dúinn. Cad a chiallaíonn sé duitse a bheith anseo ag buachan Comórtas Peile na Gaeltachta, abair, nuair atá tú ag blaiseadh an pheil idirchontae sin le do chontae freisin? Mo thuairim féin pearsanta, is an club, club thú, you know, agus gan club níl duine ar bith thú. So, tá mise i gcónaí ag iarraidh ag imirt do Ghaoth Dobhair agus ag imirt mar, mar cairde agus chuir mé ceist ar Brian Mac Íomhair raibh cead agam chun dul anseo agus dúirt siad yeah, fire away, so bhí muid sásta agus especially tá dúil mhór ormsa in comórtas peile na Gaeltachta, you know, tá tú ag imirt in éadan daoine as achan, achan áit sa Ghaeltacht, so tá sé maith dúinne agus tá muid iontach, iontach bródúil a bheith ag imirt istoíche. Tá sé go hiontach go raibh sibh ábalta imirt agus go ndúirt Brian Mac Íomhair go raibh cead agaibh imirt ach Nach bocht an comórtas é nuair nach féidir le gach club glaoch ar na himreoirí idirchontae atá acu, mar is iomaí club eile agus ní rabhadar ábalta na himreoirí sin a thabhairt. Sé sin é, bhí an Ghaeltacht thíos anseo agus ní raibh duine ar bith acu, ní raibh, bhí Naomh Abán anseo agus bhí, ní raibh Anthony Lynch ag imirt. So, im bharúil féin tá sé níos fearr muna bhfuil na himreoirí contae uilig ag achan foireann cos, you know, tá maith an slua agus maith an comórtas achan rud eile, you know, agus má tá, tá an foireann uilig againne an seachtain seo agus ní, ní raibh sé ró-fhéaráilte do, Macasamhail Naomh Abán agus 2 bhliain ó shin bhí an foireann uilig ag Naomh Abán agus ní raibh an foireann againne, you know, so bhí sé deas le an scaifte uilig lena chéile. Alright, bhuel comhghairdeachas Caoimhín, tá an corn á bhronnadh ansan agaibh agus sea, sin agaibh é mar sin agus an captaen buacach Séamus Ó Gallchóir agus an corn á chrochadh leis, Corn an Aire buaite don séú uair ag Cumann Ghaoth Dobhair. D'fhág muid abhus anseo do 2 bhliain ó shin agus d'fhág muid inné é agus tháinig muid anuas an t-am seo agus bhí muid cinnte go mbeadh Teileann ar ais. I dtús ba mhaith liom buíochas a thabhairt do Declan Ó Cnáimhsí, atá cuid mhór oibre linn le cúpla bliain, agus a foireann, Máirtín Ó Colla, Mícheál Ó Dochartaigh agus Kate agus Frank McElhinney a chuidigh linn, agus Declan Declan Mac Suibhne fosta. Ba mhaith liom buíochas mór a thabhairt do foireann Tuar Mhic Éadaigh. Thaispeáin siad inniu goidé chomh maith agus a bhí siad agus rinne siad obair iontach chruaidh dúinne agus sílim just go. you know, gur sháraigh muid amach ag deireadh. Ba mhaith liom just 3 cheer a thabhairt daofa. Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Ba mhaith liom buíochas fosta a thabhairt don chúirt atá urraíocht dúinn i rith na bliana agus gabhaim buíochas daofa sin. Agus comhghairdeachas le Séamus agus, bhuel, beidh turas fada ar ais abhaile go Gaoth Dobhair tráthnóna inniu anseo ó iarthar Chorcaí ach m'anam go mbeidh ceiliúradh acu. Agus is dóigh liom, nílim cinnte ach caithfidh gurb é seo an chéad uair riamh ag Comórtas Peile na Gaeltachta go raibh iar-bhuaiteoirí i gCraobh Uile-Éireann mar bhainisteoirí ar an dá thaobh a bhuaigh an comórtas. An comórtas sóisir anseo tráthnóna buaite ag Naomh Muire agus Seán Seosamh Ó Dochartaigh mar bhainisteoir agus Déaglán Ó Cnáimhsí, laoch eile ó 92 i gceannas ar fhoireann Ghaoth Dobhair a bhuaigh Craobh na Sinsear anseo tráthnóna. Anois tríd is tríd, a Mhicí, an dóigh leat go raibh sé tuillte mar bhí an-chuid oibre déanta ag Tuar Mhic Éadaigh tráthnóna ach just b'fhéidir an beagín, an ruidín beag breise sin ag deireadh an lae a bhí ag Gaoth Dobhair? Is dócha gurb é gliocas a bhí ag Gaoth Dobhair ar deireadh is dóigh liom a bhuaigh an cluiche seo dhóibh sa chúig nóimeataí deireanach. Cúpla briseadh ag imir Tuar Mhic Éadaigh, bhíodar ag gabháilt an gort suas agus tháinig briseadh isteach san imirt orthu. Agus gliocas Ghaoth Dobhair is dóigh liom a thug tríd ar deireadh. Alright, ok. Bhuel, caithfimid súil anois ar na scóranna a bhí againn i gcaitheamh an deireadh seachtaine. Seo agaibh iad ar fad. Foirne ó ar fud na tíre ag imirt anso tráthnóna. Thosnaigh gach éinne Dé hAoine sna sóisir le Béal Átha Ghaorthaidh ag fáilt an ceann is fearr, 1-13, 1-12 ag foireann Chorcaí. Dé Sathairn ansan, na babhtaí ceathrú ceannais. Mar a fheicfidh sibh, d'imir roinnt des na foirne seo fé dhó Dé Sathairn. Ina measc, Árainn a bhuaigh ar an Rinn. Laochra Loch Lao as Béal Feirste, an chéad uair riamh dóibh anso sa chomórtas, ag buachaint ar Lios Póil Chiarraí, Acaill ag fáilt an ceann is fearr ar Mícheál Breathnach, Móin Dearg ag buachaint ar Bhéal Átha an Ghaorthaidh sna sóisir. Ansan bhí an dara cluiche ag Árainn, bhuadar, mar sin féin, ar Laochra Loch Lao agus an dara cluiche freisin ag Naomh Muire, an chéad cluiche go deimhin féin ag Naomh Muire. ag buachaint ar Chlann na nGael 1-22 le 0-6. Agus Dé Domhnaigh ansan na cluichí leathcheannais, Acaill 1-13, Móin Dearg 1-9, Naomh Muire 1-10, Árainn 10 gcúilín. Agus i gCraobh na Sinsear, Dé Sathairn na babhtaí ceathrú ceannais, 3 chluiche ceathrú ceannais gan dabht a bhí againn. Téann an fhoireann baile díreach tríd go dtí sna babhtaí leathcheannais. Tuar Mhic Éadaigh 9 gcúilín, An Ghaeltacht ó Chiarraí 7 gcúilín, An Cheathrú Rua 15 chúilín, Béal an Mhuirthead 5 chúilín agus Gaoth Dobhair 1-16, Naomh Abán 2-11. tar éis am breise. Agus sna babhtaí leathcheannais ansan Dé Domhnaigh, Gaoth Dobhair 1-13, An Cheathrú Rua 0-9 agus Tuar Mhic Éadaigh 1-14, Béal Átha an Ghaorthaidh 1-12, arís cluiche a chuaigh go ham breise. Agus mar a chonaic sibh anso ar TG4 tráthnóna inniu, na cluichí ceannais sna sóisir, an bua ag Naomh Muire 1-7, Acaill 0-7 agus sna sinsir, Gaoth Dobhair 1-10, Tuar Mhic Éadaigh 0-10. Ok, bhuel sin agaibh é mar sin, tá deireadh déanta againn anso leis an gcraoladh speisialta anso agus eh bhuel, an ghrian, bhí an t-ádh linn, bhí an aimsir go hálainn ar fad, ar fad anso tráthnóna inniu. Bhí an pheil go maith, b'fhéidir go raibh blianta eile go raibh peil níos fearr againn ach mar sin féin, an mbuanna tuillte ag an Naomh Muire agus ag an Gaoth Dobhair. An bua dúbalta mar sin ag foirne as Dún na nGall agus go gcasaimídne ar a chéile oraibhse arís sa mbaile, ón bhfoireann ar fad anso ar GAA Beo, go n-éirí ádh libh go léir. Ros na hAifear is atá anocht ar TG4, One Tree Hill le feiceáil agaibh ag 5 nóiméad théis a 9, díreach théis scéal na haimsire, agus beidh buaicphointí an lae inniu againn dhaoib ar an French Open anseo anocht ag cúig nóiméad fhichead théis a haon déag anseo ar TG4.